Seteria alaba santo, aleluya. Gloria a Dios, sí Señor, aleluya. Danki Señor, aleluya. Danki Tato Dios. Soria alaba santa alaba sete. Danki Señor. Aleluya. Gloria, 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 gloria. Oh mi Dios, tremendo bo ta, aleluya. 4 di sèptèmber, aleluya. Poder tremendo, aleluya. Gloria na Dios, oh santu bo ta, Señor. Mi rumannan tur, bon dia, bon dia, aleluya. Gloria na Dios, bendishoná tur bosan tur ta rumannan. Tur e rumannan, nos tur ku ta forma parti dje kurpa ku ta e kurpa di Kristu. O Tata di den obedensia, o Dios, den e mente aki, Señor. Danki Tata, o Dios, ku ta nos ta tur den obedensia den e mente aki, o Dios, dilanti bo, Señor, o Dios, formando, o Dios, lokual ku bo a bisa nos. Formando e kurpa limpi den un spiritu di bèrdat i puru, Señor, o Dios, sin mancha, sin ploi, o Tata, ta nos aki. Ata nos aki, o Dios, entrega total den e mente aki, Tata, konhuntamente den unidat i un akuerdo, den e ministerio ku aba forma, Señor, o Dios, ministerio mi ta bendishoná internashonal, o Dios di gloria. Di tur meinta, Señor, o Dios, Tata, ku bo guianan spiritual, o Dios, pa bo ministrá dor di nos, o Dios, kas nos mes disponibel pa e bon notisia por yega dor di nos i ministrá den nos yunan, nos nietunan, tur ku ta rònt di nos, Señor, o Dios, den nos kas, o Dios, den nos trabou, Señor, o Dios, bo boluntat kompletu, o Tata Santu, o Dios. Danki, Señor, o Dios, p'e 4 di sèptèmber aki, 2025, djaweps, Señor, o Dios, un dia ku abo stipulá, un dia, o Dios, ku abo a traha, un dia, o Dios, ku bo a duna nos pidi salú atrobe tur mainta, Señor, o Dios, pa bini hunta atrobe i grita na bo, i grita na bo, o Dios, Tata, grita na bo, o Dios, i dor di nos. O Tate, pa e bon notisia dor di nos, dor di nos obedensia, dor di nos rudianan, dor di nos mannan ku ta na laira, dor di e meditashon di nos kurason i e palabra ku sali for nos boka, o Dios, ku ta yega di ku ta yega dilanti bo trono, o Dios, den unidat i un akuerdo di orashon, Tata, pa bo ministrá, pa bo ministrá na bo pueblo, e pueblo ku a ses biba den desobedensia, e pueblo, o Dios, ku N konosé bo ainda, ta p'esei, o Dios, Pa yama nos, nta nos si nos yama nos mes. Ta p'esei bo ta bisa den buki di Santiago, oh Dios, 4, e, e versíkulo llave. Santiago, kapítulo 4, versíkulo 7 ku 8. Ta p'esei nos ta somete, oh Dios. Ta p'esei nos ta somete na bo, Dios. I pa nos resistí e diabel i el hui foi foi nos. Bijbel ta bisa, la mira esei pa nos tende, no? Santiago capítulo 4, versículo 7 ku 8 ta bisa, P'esei, someté boso na Dios, rumannan, nos ta someté tur mainta. Someté boso na Dios i resistí e diabel. Bo ta viktorioso pasobra bo a resistí e diabel. Pa resistí e spiritu, pa resistí kontra e spiritu di soño, tempora tene bo riba bo kama, pa lanta mainta den unidat, den den kubit di salú i guiá dor e Spiritu Santu pa bini huntu ku nos den akuerdo. E ta bisa, Hala serka Dios i e lo hala serka boso. Tata tremendo! Bendishoná bo ta, o Dios, ku e palabra, o Dios, den Santiago 4, versíkulo 7 ku 8, Señor, o Dios, Tata, ku bo bisa nos, Tata, resistí, i nos ta den viktoria. Danki, Tata, o Dios, pa e viktoria di den mainta aki. Danki, o Dios, ku ta bo palabra, o Dios, ta forma nos den tur kos. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat, ñende, o Dios, Tata, ata nos tur aki. Ata nos tur aki atrobe, Señor, o Dios di tur dia. Nos pan di kada dia, o Dios, ku ta den bo presensia. Nos pan di kada dia, o Dios, ku ta, o Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu. Nos pan di kada dia ku nos ta bin tur meinta, o Dios, den unidat i un akuerdo di orashon. Tata, o Dios, pa bo bai nos dilanti, pa bo posishoná bo mes, o Dios, den nos bida, den kaminda, o Dios, manda no por a yega, pensamentu no por a yega, abo ta yega einan, Tata, pasei. Ta p'esei, o Dios, Danki, o Dios, ku ta abo forma tur kos. Danki, o Dios, ku ta bo guia di bo Spiritu Santu, o Tata. Ministrá den mente aki den nos bida. Ministrá, o Dios, den bida di nos yunan, nos nietonan, Tata, pasobra nos ta bini. O Tata, posishoná bo mes den nos kas den mente aki, o Dios. O Tata, posishoná bo mes den nos kas den mente aki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa nos kada un, Señor, o Dios, ku a bini, o Dios, huntu, Señor, o Dios. Tata, pasobra pasobra nos sa, o Dios, ku ta bo ta Dios, ta bo ta Dios poderoso, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar, pero Tata, o Dios, ministrá na bo pueblo, ministrá, o Dios, den nos kas, den no dor di nos, den bida nos yunan, nos nietonan, nos ser kerinan, tur ku ta rònt di nos, Señor, o Dios, Tata, la, o Tata, awe di dia, o Dios, ku nos ta kana mas den purifikashon, purifiká nos bida, nos kas, o Dios, tur lokualnan ku ta di bo, Señor, o Dios, ku ta rònt, o Tata, danki. Danki, o Dios, ku bo siña nos ku nos ta e kanal, o Dios, di tur meinta. O Tata, pa nos famia kompleto, tur esunnan ku konosé bo, ku komprondé ainda, Señor, o Dios, Tata, pa dor di nos transformashon di nos bida, dor di nos, o Tata, e salbashon ku a bini riba nos bida, Tata, ora tur hende mira nos, tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku kofensá, Señor, o Dios, Tata, bendishoná nos tur ta den mente aki, Tata. Bo boluntat ta tremendo, Bo gloria ta tremendo, o Dios, locualnan cu bo a siña nos, Señor, o Dios, Tata, nos, nos tin nan tur tené. Manera bo a bisa, o Dios, Tata, cu nos tin, manera bo a bisa den, den Salmo 119, 21, cu nos lo sconde bo palabra den nos curason pa nunca mas nos por peca contra bo. Tata, nos no por peca contra bo, pasobra abo a bin biba, abo, Dios, a forma e ter e cas, abo, Dios, a bin den bo cas, pasobra fe yera, bo a bisa nos, habri den Revelacion 3, Capítulo 3, versículo 20. Habre porta pa bo bini, nos habre porta pa bo drenta, pa bo marca bo territorio bek, pa bo, pa bo, pa bo posiciona den bo, bo mes den bo cas bek, pa bo tata bo ta bo terreno den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. E mainta ki tata ta un mainta tremendo, un mainta bendiciona, Un momento, Dios Tata, ku nos tur aki, oh Dios, lo bai di gloria pa gloria. Yo, yo lega, yo lega, yega den un dimenshon, oh Dios, un dimenshon nobo. Pasobra bo a siña nos, bo a siña nos resistí, bo a bisa nos den Santiago 4, resistí e diabel, e lo hui. Tata, tur mainta nos ta resistí, anto i lanta den viktoria den bo presensia. Lanta, o Dios, huntu nos tur huntu den un akuerdo pa bisa di e palabra, o Dios, den unidat, un akuerdo. Einan bo ta kaminda dos òf tres ta, einan bo ta, Tata, nos ta hopi kaba. Nos ta hopi den mainta aki. Tata ministrá, o Dios. Posishoná e kandela aki, o Dios, den kada un kas. Posishoná e kandela aki den kada un bida. O Dios, kada un ku N konosé Bo, ku N tende di Bo awe, Señor, o Dios, N tende di Bo ainda. Awe, o Dios, e palabra lo ser ministrá dor di nos i yega den kaminda tin ku yega den nan bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná nos tur ta den mente ki ta e palabra di bo ka bira bibu, e palabra ka guia nos, e Spiritu Santu ka lanta nos, o Dios Tata ku ta nos suèter, a lanta nos den mente ki Tata pa nos tur por bini huntu Tata i grita na bo i na bo tur honor i gloria, pasobra tabata e Dios di Abraham, Isak i Jakòb, tabata e Dios ka kria shelu i tera, tabata Dios ka krea nos, o Tata te ku bo siña nos den buki di Juan un 12. Ku nos tur esunnan ta kere den e nòmber bo duna derecho pa ta bo yu den nòmber di Cristo Jesus, o Dios, ki bendishoná nos tur ta, ki bendishoná, o Dios, bo mes ta Dios Tata ku bo a kis nos pa skohe nos, pa siña nos ku ta bo skohe nos i pa siña nos di perseverá, ta perseverá, o Dios, den bo presensia, den bo presensia, o Dios ku tin tur kos. Danki Tata, o Dios Tata, ku abo ta sigui ministrá. Sigui bo ministrá tur meinta. Sigui bo yena nos ku sabiduria, ku konosementu, o Dios Tata. Danki, o Dios, ku bo yena nos ku palabra, palabra, o Dios, ku nos por ora pa otro, ku nos por motivá otro, ku nos por sigui enkurashá otro. Pasobra, o Dios, tur kos ta di abo, tur poder ta di abo, tur gloria ta di abo, o Dios, o Dios Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios Tata, pa nos mente den meinta aki. Aki nos mente, oh Dios Tata, bo a kuminsá purifiká kaba. Bo a kuminsá purifiká nos mente, Señor, oh Dios Tata, ku e ta einan ta e tereno di bo palabra, einan ta e tereno, oh Dios, ku nos ta mas ku viktorioso den nos mente, Señor, oh Dios Tata, ki ora kiko ku nos pensa, oh Tata, oh Dios, ta kosnan di bo so. Kiko ku bini nos mente ta bo palabra, bo sabiduria ku sabiduria i konosementu, Tata, ministrá mas i mas den nos mente. Hasi un tereno santu, oh Dios Tata, pa nos pa tur lokualnan ku ta sali for di nos boka, o Dios, ta palabranan santu, o Tata, pa nos por grita aleluya mas, pa nos por grita amen, pa nos por proklamá e nòmber di Kristu. Tata, laga nos mente, o Dios, ta purifiká, laga nos mente, o Dios, ta purifiká pa nos kurpo, o Dios, kompletu, e tèmpel kompletu lo ta limpi, e plan tèmpel kompletu, o Dios, lo ta, lo ta den santidat, o Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos mente, oh Dios, nos wowonan, nos wowonan tambe, oh Dios, ta mira den mainta aki, oh Dios, mas kosnan spiritual. Nos, nos wowonan a kuminsá determiná riba kosnan ku ta tin bosonan ke mira. Oh Tata, danki, oh Dios, ku bo duna nos e wowonan spiritual. Bo a kuminsá forma e wowonan, Señor, oh Dios, pa nada, nada ku ta di mundu nos no por mira mas, nos ta mira kosnan ku ta pertenesé na abo. So, danki, oh Dios, pa nos oreanan den mainta aki. Nos oreanan a kuminsá tende, oh Dios, tende bo stèm. Nos oreanan a kuminsá tende kosnan di bo. Nos oreanan a bira surdu na kosnan di mundu. Un ke tin nada di mundu mas, nos ke tende mas i mas di bo. Danki, oh Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo ta hasi nos oreanan, santifiká nos oreanan. Bendishoná, oh Dios, ta nos boka kompletu, nos boka, oh Dios, ku nos ta usa pa hasi orashon, pa papia alabansa, pa kanta adorashon, o Dios, no ta permití mas pa papia palabra malu. Danki, o Dios, ku bo a purifiká nos i limpia nos boka. Limpia nos boka, o Dios, kada un bia ku nos papia, ku nos grita na bo, bo a tende pasobra ta algu santu a sali, ta aleluya a sali, ta gloria na Dios a sali pasobra, Tata, ta bo a purifiká tur kos, ta bo a limpia tur kos. No ta nos mes a hasi nada, ta bo a yama nos i ta bo a forma nos. Ta p'esei, o Dios, bo a siña nos. Danki ku bo siña nos di ta disponibel tur mainta, disponibel tur mainta pa bo gloria, pa pa bo sabiduria, pa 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 honra bo, pa yama na bo, pa grita na bo, pasobra bo a bisa den bo palabra den buki Mateo nan, Grita lo mi lo mi habri, lo mi kontestá bo, san mi bati lo mi habri, pasobra nos tur ta per per Nos tur ta pertenesé na un kurpo, nos tur ta pertenesé na e reino. Anto e reino, oh Dios, ta bo reino, e reino di shelu, e reino riba tur reino. Oh Tata, tanki, oh Dios, Tata, bo den mainta ki bo tin un poder, bo ta glorioso, bo ta tremendo, pasobra no tin manera bo, oh Dios di gloria, danki, oh Dios, Tata, nos ta grita riba e sanger. Aleluya! E sanger di e Mesías, e sanger di Cristo, e sanger ka purifiká tur kos, e sanger ka laba nos, e sanger, oh Dios, ka duna nos, a limpia nos, oh Dios, ku nos testimonio, unda ku nos yega, unda ku nos yega, nos no mester papia, mira su nan ta mira, e hende ku ntende ya, pasobra el a ser transformá, pasobra ta e gloria di Dios nos ta karga, aleluya! Tata, bendishoná nos, Tata, e mainta ki Tata, e poder di abo, e gloria di abo, e tur kos ku nos ta karga, Nos kas kompletu, purifiká kompletu ku e sanger. Nos bida kompletu, purifiká kompletu ku e sanger. Nos yunan ku nos nietunan, purifiká kompletu ku e sanger. Pasobra ta bo palabra, ta bo a ta bo a skibi tur kos, ta bo siña nos. Kome bo palabra, kome e bukròl, para firme, sea fuerte, sea balente, pero mi ta ku bo. Dios no sa ku bo ta ku nos. Bo sa ku na ku no ta ba forma tur kos. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios, e mainta aki. Pega un kandela, pega un kandela pa nos sa ku ta e kandela di Dios, pa nos sa ku ta Dios ta manda ministrá. Aleluya, Tata, danki, oh Dios, Tata, tremendo bo ta, tremendo bo ta den mente ku e kandela ki ta den bo kas, e kandela ki ta den bo bida, e flam no por kima bo, pasobra tur mainta pa obedesé bo mes ta Dios, tur mainta pa bini huntu ku bo rumannan, sabiduria i konosementu bíbliko ta bisa den un akuerdo. Bo ta den e kandela, pero e flamanan por kima bo. Pasobra bo ta manera Daniel, e, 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 e Cristo ta, ta hunto ku bo. E Spiritu Santu a guia bo pa risibí e Spiritu Santu. Anto e mes di babo den desierto, den e kandela, e por kima bo. Pasobra bo tambe ta bisa, ta para skibí, manera ta bisa, ta para skibí den buki Santiago, versi kapítulo 4, versíkulo 7 ku 8, Mi tin ku resistí bo, pasobra bo tin ku hui, ma lanta den viktoria awe, bo por ta huntu ku mi. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos ta awe. Awe ta un dia ku e palabra di Dios ta fuerte. Awe ta un dia ora ba santo robo soto. Ministrá na otro. Ministrá na bo rumannan. Papia den bo kas. Hunta zeta na bo murayanan. Hunta zeta riba bo yunan. Pasobra e palabra tur mainta ta bini di un kanal bendishoná, di un kanal fuerte, di un kanal ku bo konosé. Esei nos ta di Dios e ta bin. Awor bo ta bin konosé. Pasobra e ta sende kandela spiritual. E ta laga bo konosé Dios mas ta serka. E ta laga bo sa ta ken ta Dios. Bo ke sa ken ta Dios? Bisa nan, Bini tur mainta. Anto bo ta bin konosé e spiritu di bèrdat ku ta Dios ta ministrando nos mes. Aleluya! Gloria na Dios! E mainta aki, e mainta ki kòrda e skritura bon, Santiago kuater, versíkulo shete ku ocho, palabra di Dios ta bisa, P'esei, someté boso na Dios. P'esei basié kaba. Un ta sakrifiká bo ta sakrifiká, un ta nada otro bo ta hasi. Ba someté bo mes na Dios pasobra bo sa ku te a duna bida i salú, bo sa ku te a duna e dia, bo sa ku te a laga bira meinta ku e klaridat, ku e lus, pasobra e mes ta bisa, nos ta di lus, e hasi tur e kos ten. Ba someté bo mes na e òrdu di bia me danki duna tur honor i gloria. Anto despues ta bisa boso mo pa lanta den victoria. Pa somete bo mes pa lanta den victoria pasobra bo a yama na su nomber, e Spiritu Santo ta take over direct. Despues ta bisa bo resisti e diabel, esei ta e dia henter dia ku bo ta sigui. Ora orashon kaba bo so a keda, bo a keda, e ta bisa bo resisti e diabel. Kon bo ta resisti e diabel? Hesus a restí e diabel pasobra ora el a bisa, Ta pará skibí. Ata e palabra aki, bo ta bisa e diabel, Ta pará skibí. Mi tin ku resistí kontra bo, bo tin ku bai. E ta bisa, Resistí e diabel i e lo hui for di boso. I hala serka Dios i Dios lo hala serka bo. Resistí e diabel, e lo hui pasobra ora bo ta den mente ki bo resistí e diabel bo ta ta abo, ta e Hesus den bo, anto diabel no por mira Hesus, e por tende nada. Kiko bo bisa e diabel ta kuadra ku skritura, e tin ku baha su kabes anto bai. Anto despues ta bisa, hala serka Dios. Hala serka Dios ta nifiká keda engrandesé su nòmber, keda den alabansa, keda den adorashon, keda den su palabra. Anto e diabel ta keda leu, e tin ku hui. E skritura aki, ruman, kòrd'é, menshon'é awe, skibié. Magali, bo ta ei? Skibié. Carlin, bo ta ei? Skibié. Zenaida, kòrda skibié Santiago kuater, versíkulo shete ku ocho. E ta bisa, P'esei, someté boso na Dios. E meinta, Dios a lanta bo sin wèker, ba someté bo mes. Promé ku bo hasi, mi danki pa tur kos. Engrandesé su nòmber. E di dia ta abri, el a take over. Anto e mes ta bisa bo, resistí e diabel, pasobra e ta papia kon e dia tin ku bai, resistí e diabel, pasobra e diabel ta laga bo kaba fe dje orashon, anto e ke men di bo rumannan ta huntu, anto e ta bin riba bo. Anto despues e ta bisa bo, hala serka mi, resi hala serka bo Dios, bo tin ku hala serka, kon bo ta hala serka Dios? Ke bini orashon ka, bo keda bo momento di focus, bo keda den bo palabra di Dios, bo keda tende orashon, bo keda kòrda di koi koi mentenan. Anto e enemigu no ta gusta sende bo sa sende e Hesus ku ta biba den bo. Bo ta den viktoria henter dia. E palabra djawe, e mensahe ki, e palabra ki ta pa awe ta. Anto bo ta usa tur dia. Kada skritura ku mi menshona tur minta ta bo arma e ta. Ta bo arma e ta. Gloria na Dios, bendiciona nos ta. Tata, oh Dios, nos sa nos ta hala cerca bo, cerca bo nos ta hala, nos mente ta di focus, prome cu nos lanta fe ayer anochi, nos a pensa caba cu nos ta lanta e mente den bo presencia, nos pan di cada dia nos tin busca den bo presencia y hala mas cerca bo, oh Dios, Tata, pa bo hala cerca nos. Hala serka Dios i E lo hala serka bo, pasobra E ta mira e boluntat, E ta mira e smak, E ta mira bo gana. Anto kaminda tin un smak, un boluntat, einan tin un kaminda. E mes ta forma e kaminda den bo, pasobra E ta laga bo mira e potenshal di dje ku ta den bo, anto E ta sende lus na bo propósito. Pa bo por kore bon kareda, pa bo por keda un tikunda, pa bo por yega kaminda Dios ke pa bo yega. Aleluya! Gloria na Dios! Bendiciona nos tur ta den mente ki e palabra di Dios cu ta bibu. E palabra di Dios tata tanki oh Dios. Tanki tata oh Dios ki tremendo nos tur ta den mente aki. Ki tremendo mi rumannan tur den mente aki oh Dios di gloria. Bendiciona. Bendiciona nos tur ta en algemeen nos tur conhuntamente fuerte den oracion. Fuerte den acuerdo sosteniendo otro mencionando otro su nomber. Enkurashá otro, motivá otro. En e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, mi rumannan, tremendo, no? Mm. Danki, Señor, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios. Nos ruman Magali Miguel. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e dia djawe, oh Dios, e 4 di september 2025, djaweps. Tata Magali Miguel tambe ser guiá dor di bo Spiritu Santo, oh Dios, den mainta aki, Tata, sometiendo su mes, Señor, oh Dios, sometiendo su mes, oh Dios, Tata, gritando na bo, ten victoria den e dia djawe, oh Dios, Tata, pasobra mi sa, ora cuminsa mainta asina aki, oh Dios, den bo presencia, Ku su rumannan tur, ku nos tur huntu den unidat un akuerdo di orashon, Tata, pa tuma e dia kaba den bo man, pa bai su dilanti, o Dios, pa protegé kontra kada un, kada un kos desigual, kada un kos ku ta di bo ku ta bini riba dje. E sa kaba ke tin ku grita na bo, e sa kaba ku bo bis'é meinta resistí enemigu, e sa kaba ku bo bis'é hala serka dje, anto el hala serka bo, abo lo hala serka dje. Den e nòmber di Cristo Hesus, Magali Miguel, bo tin un dia tremendo. Danki, Tata, o Dios, Magali Miguel a bin, o Dios, pa na bo tur honor i gloria. I nos tur den den unidat i un orashon nos ta yama Tata tanki, o Dios. Nos ta grita na Dios, Tanki, Tata, o Dios, pa nos mama Gali Miguel. Tanki, o Dios, Tata, pa su yunan, su ser kerí, o Dios, su kas, su trabou. Danki, o Dios, Tata, o Dios, e kaminata di bai trabou. Danki, o Dios, Tata, tur kos di abo den su bida awe. Danki, o Dios, dilanti bo trono ta, o Dios, pa bo ministrá. Hopi mas sabiduria, dominio propio, hopi pasenshi, hopi amor inkondishonal den su bida. Den e dia djawe, o Dios, p'e tambe ta glorioso, p'e tambe sa, o Dios, di un Dios ku stim'é, p'e tambe sa, o Dios, ku e ta yu di Dios, p'e tambe sa, o Dios, e kaminda nobo ku abri, ku ta un kaminda limpi, p'e ten'é duru, Señor, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Bendishon'é ku mas sabiduria i konosementu, o Dios Tata, o Dios, unda ke yega nunka e tin ta kòrta di nada. Pasobra e sa, o Dios, abo Todopoderoso ta huntu kuné, o Dios, i su kas ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, tur kos rònt dje ta bendishoná. I ken ku bin papia kuné lo risibí kosnan nobo, i e ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta bendishoná, Magali. Tene duru na Dios, Dios stima bo, aleluya. Tata Santu, nos ta bin ku nos ruman Zenaida den mainta aki. Gloria na Dios, Zenaida, bo tin un dia tremendo. Tata tanki o Dios p'e kuater di augustus ki djawe 2025 Zenaida tambe lanta o Dios, guia dor di bo Spiritu Santu. Pasobra ta bo ta prioridat di tur kos den su bida. Ta bo e ta keda Kispe i tabo ta promé kos ku ta tata yama bo tanki grita na bo Dios pa tur kos ku ta dronti dje, tur ku ta den su kas, tur ku tontu kuné ta bendishoná i ta protehá. Gloria na Dios ta danki pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Zenaida den e mente ki tata ku Zenaida sa, o Dios, huntu ku su rumannan, huntu ku o tata manera e palabra bisa, o Dios, Somete su mes na Dios, el a somete su mes pa basta rato kaba tempo tambe, o Tata, somete su mes, Tata, o Dios, pa bo hala mas serka di dje tambe, e ta resisti tur kos pasobra el a komprondé ku e pas, e pas ku e amor, ku e grasia, ku e dominio propio, tur kos ta bin di abo, o Dios, Tata, dor di tambe, o Dios, dor di somete den orashon tur dia, i dor di huntu ku su rumannan tur den un akuerdo orashon. 4 di september, oh Dios, despensa. Kua mi, mi, profeta ta bin corregí mi, ora bon, rumannan, e ta bin corregí mi, e tin razón, pasobra mi caseta, e ta ei, e ta bisa mi, bo ta bla buró den e fecha, mi por ta buró, pero ta 4 di september, gloria na Dios, Tata, bendiciona, bendiciona bo ta Zenaida de mente junto cu bo rumannan tur, delante e trono di Dios, aleluya, gloria na Dios, ruman, laga nos grita na Dios pa nos ruman Zenaida. Danki Tata, oh Dios, pa bini Zenaida den mainta aki. Danki, o Dios Tata, o Dios, pa bida su yunan, su nietonan. Danki, danki pa bida Shareska. Danki, o Dios, pa bida Tetchi Melvin, o Dios Tata, Titnan tur. Danki, Tata, o Dios, pa Jan van Campos ta djesun kompleto, o Dios, ta tur kalante ei den. Tin algu tin ku sosodé pasobra Zenaida de porta, Zenaida de porta ka habri, e porta ka habri pa e evangelio. Drenta tor di djei ministrá den tur su situashon. Ministrá, o Dios, ku nan kas nunka por tin tokòrti nada, pa nan por sa, o Dios, ku nan tin ku someté nan mes na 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 nan ruman mas grandi. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta Zenaida den mente aki den bo kas, o Dios, dilanti e trono di Dios. Bo hopi amor grandi inkondishonal. Hopi dominio propio, hopi kos bon di Dios den bo bida. Danki Tata, oh Dios, ku bo a menshoná e palabra, oh Dios, tremendo den su bida, oh Dios, e palabra ku a kambia tur kos, e palabra, oh Dios, ku ta bai di gloria pa gloria, e ta palabra, oh, ku ta trese pas, e pas i amor, e trankilidat den su mente, den su kurason, den su kas, rònt di dje, entre e ku su yunan, e ku su rumannan, tur kos pasobra tur kos ta pas den e tempu apropiado di Dios. Ma Zenaida, sigui bo perseverá, sigui bo perseverá pa bo konosé Dios mas, mas, mas ta serka, pasobra e ta ei, ei. Gloria na Dios, Tata, bendishoná Zenaida den su trabou, den su trabou, Tata, oh Dios, e ta, e ta, e ta un lus, e ta un lus ku ta sende grandi, oh Dios, den su trabou. Kiko nan mester, kiko ku nan ke sa, nan ta bin puntra pasobra e ta karga e gloria, e ta karga bo poder den e nòmber di Cristo Hesus. Danki pa sabiduria i konosementu ku bo duna Zenaida tambe den mente ki, o Dios, ke ta glorioso i bo poder ta grandi den su bida, o Dios di gloria. Tata, nos ta bin, o Dios, tambe ku Eugène Jansen. Bendishona te Eugène Jansen, Señor, o Dios, Tata, e dia e mente aki. E mente ki ta de mente glorioso, e mente ku Eugène Jansen komprendé i sa tambe, o Tata, ku tabata tur kos, ku tabata e poder, ku tabata e gloria, ku tabata tur kos ta riba di Eugène Jansen sa, o Dios, biniendo huntu ku nos dilanti bo, Señor, o Dios, i grita na bo, Señor, o Dios, pasobra taba guia den mente ki bendishoná ta, Señor, o Dios, Tata, ku el a someté su mes tambe na Skritura, na Skritura, o Dios, Santiago kuater, versíkulo shete ku ocho, Señor, el a someté su mes na Skritura, ke por resistí enemigu ke tin ku hui pasobra el a lanta den bo presensia, o Dios, pasobra e sa einan ta e gloria, einan ta e poder. Cristo a bin posishoná su mes den su bida, den su kas bèk, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná e jènta den mente ke laga nos tur grita na Dios. Danki, Tata, o Dios, pabia di Eugène. Danki Tata, o Dios, pa bida Eugène, su ser kerí, su bida matrimonial, Señor, o Dios, su trabou, su kas, su kaminata, o Dios, Tata, o Dios, guiá dor e Spiritu Santu. Danki pa tur kos den bida Eugène awe. Danki Tata ku Eugène a somete su mes, o Dios, pa su kas ta bendishoná, su matrimonio, tur kos ta bendishoná. Bendishoná Eugène ta, Señor, o Dios, ku su tur kos di awe ta kubrí bou di e sanger i su protekshon ta bin di e pan man drechi, e man drechi, o Dios, kaminda Yeshua Mashiach ta sintá. Bo ta bendishoná Eugène den mente aki, o Dios di gloria. Tata, danki, o Dios, pa Ana, pa, pa Ana Marie den mente aki. Tata, nos ta bin ku Ana Marie den mente aki tambe. Ana Marie, o Dios, bendishoná. Ana Marie tambe sa, o Dios, e kuater, e kuater di sèptèmber aki, o Dios, ku ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná Ana Marita den mente ki ta te kuater sèptèmber aki, djaweps, 2025, ku Ana Maria ser guiá dor di bo Spiritu Santu, guiá dor di bo Spiritu Santu i tambe e Skritura, Santiago kuater, versíkulo shete ku ocho, o Dios, ku ta someté bo mes na Dios i hala serka Dios. Danki, o Dios, ku el a someté su mes den e mente ki Tata. Tata bin pa bin abo tur honor i gloria i yama bo danki pa e lus, danki pa bida i salud, danki pa tur kos. Anto Tata huntu ku su rumannan tur den un akuerdo i nos tur ta grita na Dios, Tata, danki, o Dios, den unidat. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Ana Marie. Danki, Tata, o Dios, Ana Marie su yunan, su ser kerinan, o Dios, Tata, su kas, su trabou, su negoshi, tur kos ku ta rònt di dje. Bendishoná Ana Marie ta den mente ki Tata, o Dios, ka somete su mes, o Dios, Bin huntu ku su rumannan dilanti e trono, e trono, o Dios di sabiduria, e trono di konosementu, e trono di sumiso, e trono, o Dios di e miserikòrdia ku e kompashon tur meinta ta di nobo, anto limpi limpi anto fresku, un spiritu di bèrdat ta ministrá den bo bida, den bo kas awoki, unda ku bo ta awoki, e atmósfera a kambia kaba. kaba, Anne Marie, papia na Dios pa Dios tende bo stem, papia na Dios pa Dios tende bo nesesidat, papia pa Dios pa nos komprondé, pa Dios komprondé, oh Dios, ku abo hasi bo mes disponibel, ke bo ministrá kaminda mande nui por yega, kaminda bo kaminda bo bisa nuende einan Dios ke yega pa bo haña liberashon dje nan. Papia ku Dios, Ana Maria, papia ku Dios, Dios ta tuma bo lágrimanan, Dios ta tuma bo verdriet, Dios ta tuma bo sòrga, tur kos di abo tene na riba. Manera ta bisa den buki 1 Pedro kapítulo 5 versíkulo 6, Le ministrá nan e debido e tempu apropiá den bo bida. Ministrá, ministrá, oh Dios, laga Dios ministrá. Bo ta huntu ku nos den un akuerdo, e kandela ta sendé einan, bo ta ten dje, pero e vlam por kima bo, pasobra nos ta den unidat. Bijbel ta bisa ora nos tur ta hunto den unidat por dje palabra di Dios, e kan e Spiritu Santu ta einan. E Spiritu bo ta den e kandele, pero e vlam ta kima bo pasobra nos ta hunto. Pero mantenele, resistí enemigu, wak ora tur kos kaba, bo mente keda den focus alama di riba Dios pasobra Dios te a yama bo, taba yam'é. Anto e ke mira bo, hala serka dje, ta bisa den e Skritura ocho, Santiago 4, hala serka dje, e lo hala serka. Kon bo ta hala serka dje? Ba keda di focus, bo mente keda di focus, ba grita riba dje, ku tur kos malo ka bin bo papia sa, ba proklama e sangre asina, keda den su presensia. Bo ta bendishoná, Ana Marie. Bo ser kerí, bo kas, bo yunan tur ta bendishoná, bo kubrí bou di sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesias. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios, den mainta ki Tata, nos ta bin ku nos man Rutmila Pers. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Rutmila Pers den mainta ki huntu ku nos, Tata, dilanti di bo trono, gritando na bo tambe, Tata, den unidat i un spiritu di bèrdat. Tata gritando na bo pasobra mi sa, Señor, o Dios, ora kuminsá dia, grita na bo, bo ta bendishoná. Pa bo gloria, tur kos ta di bo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios, tur mila pèrsa den e hende ku huntu ku su rumannan tur. Bina bo tur honor i gloria, ruman, laga nos grita na Dios. Esaki ta dushi, no grita na Dios den bo orashon, den bo kas oki, menshoná e nòmber di Rutmila Pers. Pa bo ta bendishoná, e tambe ta si, e tambe ta bendishoná. Nos tur ta bendishoná, nos ta un kurpa. Haleluya! Rut, mi tata, thank you, Dios, pa bida Rutmila Pers. Thank you, Dios, pa su yu, su kas, su, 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 su bida. Thank you pa tur kos den su bida awe, oh Dios. Thank you, Dios, bo Spiritu Santu ka posishoná kaba den su bida i guia su dia p'e den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bendishoná ta Rutmila Pers de mente ki tata ka perseverá, oh Dios, yega un kaminda abo ke petá, Señor, oh Dios, pasobra, oh Dios, el a someté su mes turmenta di bini den un akuerdo, unidat i orashon, oh Dios, Tata, oh ensalsá bo nòmber huntu ku su rumannan, anto i nan tin un gloria, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, bendishoná Rutmila de mente ki tata, oh Dios, bo miserikòrdia, bo kompashon turmenta di nobo, Tata, danki, oh Dios, bo man a yega kaminda manda no por yega. Danki, oh Dios, bo ta dòkter i bo ta dòkter i bo sa bira. Danki, oh Dios, ke el a ser purifiká ku e sanger, oh Dios, Tata. Tur e su perseveransia den fe, su fe, oh Dios, Tata, engrandesé su fe. P'esaki ku ta abo ta Dios sanador. Aleluya, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta Rutmila Percy Beinta ki bo kas i bo ser kerinan tur kaminda bo ta i atmósfera a kambia mas ora. Papá sigui bo papia na Dios. Sigui bo papia na Dios. Resistí enemigu. Prepará bo mes. Yena bo mes. Yen yen di kos bon. Yen yen di poder awor ki ta mente ki ora ora orashon kaba. Ba keda den poder. Ba keda. Ba resistí pasobra. Hala serka dje pe hala serka bo ku ta Dios mes ta bisa asina. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Carlin Torres, aleluya. Tata Santu, danki, oh Dios, pa nos ruman Carlin Torres den mainta aki. Aleluya. Gloria. Bendishoná ta Carlin Torres de mente ki, oh Dios di gloria, bo poder, bo gracia tur kos de mente ki Tata. Tambe, oh Dios, e versíkulo Santiago 4, versíkulo 7 ku 8. P'esei, someté boso mes na Dios. Danki, Tata, ku Carlin a someté su mes na Dios. Di tur mainta, oh Dios, ku bo a bira su wèker. Tur mainta, e amor, e grasia, e kurason ku tin, i ke ta huntu ku nos, kaba, oh Dios, esei ta el a someté su mes na abo, pa pa e por resistí e diabel. Danki, Tata, oh Dios, el a someté na abo. Promé kos ku el hasi, bin yama bo danki. Bin, oh Dios, yama bo danki pa dia, yama bo danki pa lus, yama bo danki pa tur kos. Tata pa bo posishoná bo mes den su bida i guia su dia p'e de dia djawe. Bai su dilanti, Señor, o Dios, Tata ke por resistí enemigu. Pasobra bo meta bisa den versíkulo ocho, Hala serka, hala serka Dios, Kalin, hala mas serka Dios, e lo hala serka bo. Kon bo ta hala serka dje ora bo ku bo a purifiká e tereno pa bo bai den su palabra, pa keda toka adorashon? Bo mente ta keda di focus riba dje. Anto ora bo a resistí enemigu, Kalin, tan Danki Tata o Dios pa sabiduria i konosementu. Den e mente ke den bida di Carlin Torres. Gloria na Dios Carlin Torres e mente ki Tata o Dios Tata ke lebina bo tur honor i gloria hunto ku tur su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná den unidat i un orashon di un akuerdo Tata bendishoná e ta pasobra e ta sabí e ta sabí o Dios pasobra hunto ku nos den e kandela e flam por kima bo pasobra Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta einan e spiritu di Dios ta. Bendiciona bo ta laga nos tur grita na Dios Tata danki Señor oh Dios danki oh Dios pa bidi Carlin Torres danki Tata oh Dios pa Carlin Torres su yunan oh Dios su nietonan oh Dios su ser kerinan tur e famia Torres completo danki oh Dios pa transformacion di su bida oh Dios danki oh Dios bo palabra ta bira realidad ta bira pipo den su bida danki oh Dios ta bo boluntad ta boluntad nuende bendiciona Carlin ta de mente ki Tata oh Dios Huntu ku nos tur dilanti bo trono, kaminda bo miserikòrdia, bo kompashon, tur kos ta nobo nobo. Kaminda, o Dios, sabiduria ken konosé i ta trata ku ku lo ser ministrá den su bida. Kaminda, o Dios, mandia no por yega, einan bo ta yega awor aki, pasobra e atmósfera den su kas kaminda ta ka kambia kaba. Kaminda ta e atmósfera ku ta awoki, o Dios, ta bo palabra, ta bo gloria, algu nobo sosodé. Den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, ministrá, o Dios. Ministrá den mente ke den bida Carlin, oh Dios, tata un amor incondicional, dominio propio, dominio propio, un spiritu di berdad, oh Dios, un spiritu di purificacion completo, un direccion di santidad, oh Dios, pa conoce bo mas de cerca, caminda bo palabra ta cantera, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, Carlin Torres a binti aki, bo ta cubri bo ke sanger di Cristo, bo cas y bo ser kerido tur, canando den sombra, total bendiciona cu hopi sabiduria y conocemento, Prosperidat i éksito den tur kos ku nan hasi. Den e nòmber di Yeshua Mashiach bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios Señor. Mira kuantu ruman nos tin ki. Aleluya! Araba Santo Robo Tata ministrá. Ministrá Señor o Dios. Ministrá o Dios den kada un su bida. Ministrá o Dios den kada un kaminda. Ministrá o Dios kaminda o Dios nos por a komprendé. Kaminda nos por a mira pero Tata abo ministrá. Abo ministrá den mente ki bo palabra bira fuerte, bo palabra bira bèrdat, bo palabra bo ministrá, o Dios, den kaminda mande nun por yega. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos ta bini e momento ku nos ta grita na Imelda Sofia, aleluya. Tata Santu, danki, o Dios, pa bini Imelda Sofia den mente aki. Bendiciona di Imelda Sofia de mente kita de palabra di boca bira bibo algo que sosode oh Dios e palabra oh Dios cu ta poder oh Dios calante de mente ki a guie oh Dios bini hunto cu su rumannan den unidad y un acuerdo oracion tata pa ministra pa ministra oh Dios den camino mande no por yega y pa regesa oh Dios cu bo ta doctor y bo ta doctor danki oh Dios pa sumiso den e mente ki cu e scritura Santiago 4 versiculo 7 cu 8 Lo ser ministrá den su kas, den su bida tambe, den nòmber di Cristo Hesus. P'esei, nos ta yama bo danki, Tata, o Dios, manera bo ta bisa ku el a someté su mes na bo pa e por resistí e diabel i e tin ku hui. Despues di hala mas serka di bo, pasobra el a hala mas serka di bo, nada, nada ku ta di bo por bin sei riba dje, pasobra el a komprendé kaba e tin ku menshoná el, proklamá e nòmber, e sanger, grita na bo, Señor, o Dios, den nòmber di Yeshua Mashiach. Nos ruman Imelda Sofia huntu ku nos dilanti e trono den unitat ruman nos tur ta grita na Dios Tata danki Tata oh Dios pa bida di Imelda Sofia danki Tata oh Dios pa Imelda su yunan su nietunan oh Dios Tata e boluntat di abo kompleto den su bida danki Tata oh Dios awe ta un dia bendishona pa e Señor oh Dios Tata pasobra mi sa e ta risibi lokual ku bo tin p'e e ta komprende e kosnan ku bo tin p'e e ta grita na bo huntu ku su rumannan boso sa den un akuerdo huntu nos tur ta oh Dios tin un poder tin un kos grandi ta sosode somete bo mes mas i mas pa i bai i persevera den bo fe pa bo fe ta top pa bo por risibi e gloria danki tata oh Dios no ta nos nunca papia pero ta e fe ku bo tin ta laga algu grandi sosode den bo bida bendishona bo tata Imelda Sofia den mente ke palabra di Dios ku ta tremendo ka ministra den bo bida un kaminda manden nun por yega i na i Pa e tur honor i gloria, aleluya, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa den mainta ki ta nos ta grita na bo, Señor, o Dios. Grita na bo, o Dios, ku nos tur yama den unidat. Danki pa tur kos. Imelda bo ta bendishoná. Bendishoná tambe ta nos ruman Ruth. Mira la cruz. Aleluya. Gloria na Dios Tata Ruth mira la Ruth mira la cruz oh Dios ta den me inta ki Tata oh Dios e palabra di bo ka bira bibo oh Dios Tata oh Dios manera e scritura Ruth mira scribié. Ruth mira la cruz escritu escritura algo ku Dios ta ministra riba nos kada un ta Santiago 4 versículo 7 ku 8. Anto ta bisa, P'esei someté boso na Dios. Esei nos ta, esei basia kaba Ruth mira den e inta aki pa someté bo mes na Dios pasobra no ta sakrifisio, no ta obligatorio, pero e Spiritu di Dios ta lanta bo fe trempan i pa bo huntu ku bo rumannan pa bo duna Dios tur honor i gloria pasobra e dia kompleto di dje. Anto e ta si Dios mes ta buta bo tambe den unidat Pasobra kaminda e mes ta bisa, kaminda dos òf tres ta, einan mi spiritu ta. Ke men di bo ta den e vlam e kandela ei, pero e vlam por kima bo, pasobra Dios ta huntu ku bo, bo ta huntu ku nos den un akuerdo. Bendishoná bo ta, pasobra e ta bisa despues, Hala serka Dios, i e lo hala serka bo. Tata, tanki, o Dios, ku Rutmila, e sumiso di dje tur mainta, Tata, e sumiso, o Dios, ta bini abo tur honor i gloria, i yama bo danki pa tur kos, pasobra tur kos ta di bo. Danki, o Dios, ku e lus ka resplandesé den su bida den mainta aki. Danki pa bida di salú, o Dios, di su bida. Danki, o Dios, pa tur kos di abo den bida di Rutmila, awe, o Dios, ku a bini pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, huntu ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná den unidat i un akuerdo di orashon. Rumannan, laga nos grita na Dios, Tata, danki, Señor, o Dios, pa bida di Rutmila la krus. Danki pa bida di Rutmila la krus. Danki pa bida di Mustafa Medani, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku ta su kasá, ku ta e pastor di kas, Señor. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan. Danki pa su bida matrimonial. Danki pa tur lokual ku tin ku sosodé den su bida awe. Danki, o Dios, pa e palabra ku el ku tambe risibí awe, ku ta pidi ku el a someté su mes, o Dios, ke por resistí e diabel. E dia sobrá, pasobra a kuminsá e dia duna Dios tur honor i gloria den su presensia huntu ku su rumannan. Anto e dia, e dia sobrá pa bo keda. Pasobra e ta bisa si, Hala serka mi, pa bo hala serka Dios, hala serka Dios. Bo mente di focus riba tur kos di Dios. Kiko ku bin pa menshoná e sanger? Kiko ku bin bo tin un skritura di focus riba e palabra? Kiko ku bo papia ta kuadra ku e skritura? Anto asina bo hala serka Dios, Dios ta hala serka bo. Anto ora e enemigu bisa resistí e enemigu, kiko ku sali di bo? Ta Hesus. Anto e enemigu ta gusta Hesus. Einan bo ta komprendé resistí e enemigu, e tin ku hui. Aleluya, gloria na Dios Tata, danki o Dios pa sabiduria, konosementu den mente ke den bida Ruth Mila Medani La Cruz. Danki Tata o Dios e palabra di bo Dios ku ser ministra tur mente den su bida. Danki o Dios ku ta komprende orashonnan Señor o Dios Tata ku e tambe ta menshoná su palabranan ku ta e meditashon di su kurason di su kurason i e palabra ku sa sali for di su boka ta yega manera lo dushi dilanti di bo trono o Dios pa transformá Transformá, oh Dios, tur lokualnan, oh Dios, ku tin ku bin riba dje, bira den realidat anto den spiritu di bèrdat, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa e arka di Dios ku ta den su kas. Danki, oh Dios, pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá tur dia di nobo den su kas. Danki, oh Dios, pa bo miserikòrdia i bo kompashon tur dia di nobo den su kas. Danki, oh Dios, tur dia, Señor, oh Dios, ta tin hamber ku set na abo, Señor, oh Dios, Tata. Pero, Tata, siña perseverá mas den fe. Siña, oh Dios, Dios ke mira bo yega te kaminda bo kere ku Dios no te einan Dios ke mira bo yega pa Dios ministra den tempu apropiá. No lubida lokual ku ta bisa den 1 Pedro kapítulo 5 versíkulo 6. Somete bo mes na palabra di Dios, na poder di Dios, anto pa e por alsa bo na e tempu apropiá. Gloria na Dios, bo ta bendishoná den dia djawe, bo kasa i bo yunan tur. Kubrí por dje sanger di Kristu, anto e Palabra di Dios ta prioridat den bo bida, anto lo bo ta den gloria, anto dor ku bo ta den gloria, e evangelio ku ser ministrá tur meinta dor di abo, nan tambe lo ta kana den prosperidat i éksito. Nada, nada no por stroba nan pasobra bo rodianan ta doblá i bo ta den un akuerdo di orashon tur meinta pa someté bo mes na Dios, anto hala serka bo pa bo resistí enemigu, tin ku hui. Kòrda e skritura ei, Santiago 4, versíkulo 7 ku 8. Tremendo! Anto bo ta, anto e, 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 e skritura ei, bo ta, bo ta, bo ta but'é huntu ku 1 Pedro kapítulo 5, versíkulo 6. Aleluya! Bo ta eseinan huntu, bo ta sa, e dosnan ei. Anto bo studia nan, bo ta bendishoná, Ruth Mila. Ora bon e dos skritura ei ta kuadra ku otro. Esun ki Ped, Santiago 4, versíkulo 7 ku 8, anto 1 Pedro kapítulo 5, versíkulo 6. E dos skrituranan ei, ora bo studia nan huntu, Dios ta revelá bo algu, bo ta bisa, No! Tremendo! Hale, ta Dios mes ta papia, no? Unda nos ta papia, aleluya! Danki, Tata! Danki, Tata, oh Dios, ki tremendo nos tur ta den mente aki. Bendishoná nos tur ta den mente aki, Tata, e palabra di bo ka bira bibu, nos ta yama, nos ta yama bo danki, oh Dios, pabia di Kenneth Mackay den mente aki. Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente aki, Tata, e kuater di sèptèmber. E 4 di september, oh Dios, bo palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé i ka ser guiá ku e Skritura. Santiago 4, versíkulo 7 ku 8 tambe a posishoná den su bida. Danki, Tata, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku ta enkontrá ke tambe skibí el anoté p'e p'e keda memorisé ke pa hus'é henter e dia tambe kontra enemigu. Pasobra bo tin ku bista para skibí. Kenneth bendishoná bo ta den mente kita, oh Dios di gloria. Danki Tata pa bida di Kenneth Mackay den mente ki. Danki pa familia Pers, danki pa familia Yang, Wanga tur, oh Dios Tata, oh Dios ka ta somete su mes na Dios. Tata di e palabra ku ser ministrá tor di Kenneth yega na nan, Tata i alga sosodé. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mente ki Tata, oh Dios ka somete su mes Señor, oh Dios Tata. Mi yama bo danki pa tur kos ku ta di bo p'e kia, p'e dia kompleto, oh Dios ser guiá Tor di dje, Dotor di abo, Dios, tor di dje, Señor Dios, pe bo gana den victoria, ke bo yega un caminda, oh Dios, caminda, hende no por riba nunca, caminda sa, oh Dios, Tata, tur cos ta di abo, ta bo ta esun ka gui'e, ta bo ta, ta bo cuminsa cos den su bida, en e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, kende hunto cu nos, sometendo na tur cos, gritando, Tata, danki pa tur cos, nos. Nos ta unidad i un akuerdo. Grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pabia di Kenneth Mackay, nos ruman stimá. Danki, Tata, oh Dios, Tata, pa su yu, bida, su bida, su yunan, su nietunan, Tata, bo boluntat kompleto den su bida awe. Tata, e kaminda ke ta kana, oh Dios, ta stepping stone riba piedra. Bendishoná ta, oh Dios, e sumiso di dje, e perseveransia den fe. Tata, pasobra mi sa, Señor, oh Dios, e fe ta nifiká tur kos, e fe ta tur kos. E fe ta di abo kompleto, oh Dios Tata, danki Tata, oh Dios Tata sta hunto ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono kaminda bo miserikòrdia, bo kompashon, bo grasia, tur mainta ta di nobo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, aleluya. Kenneth, bo tambe hunto ku nos den e kandela aki, den e mainta aki, pasobra den un akuerdo bo ta, nos tur ta hunto, Kenneth, nada un por sosodé ku bo, ni un vlam por kima bo, pasobra e palabra mes a bisa, ora dos òf tres ta hunto, einan e palabra, einan Dios ta. E nan Spiritu di Dios ta ta ministrá. Ministrá, oh Dios, den e bida di kerne mainta aki. Ministrá, oh Dios, Tata, e poder di abo. Ministrá, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná, oh Dios, Tata, e mainta aki ta di abo. Bendishoná, Tata, e palabra di bo ta bira bibu. Bendishoná, oh Dios, Tata, tur kos den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Danki, Señor, oh Dios. O raba santo robo seteria laba danki o Dios tata ken e mainta ki bo yunan ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo nietnan ta bendishoná, bo ser keriente ta bendishoná, tur e famia rònt di bo ta bendishoná pasobra bo ta e porta kaminda evangelio ta drenta, ministrá den kada un ku ta rònt di bo, ministrá e poder glorioso, ministrá kos grandi den e nòmber di Cristo Jesus ken awe bo ta un dia bendishoná, kubrí bo dje sanger, risibí lokual Dios tin pa habi keda di focus mi ruman riba e palabra di Dios keda di focus pasobra bo sa kaba as un brullende leeuw e ta ronti pero ora bo tin Jesus den bo e mira Jesus e no por yega pasobra e Jesus mester ta bibu den bo Jesus mester ta bibu den bo pa bo boto pa bo boto yena ku awa ora Jesus ta bibu bo mes ta para e tormento bo mes tin sa bo man e tin ku bai pasobra tin outoridat spiritual ta Bon por mir'é, bon por komprendé, pero lag'é biba den bo, anto ora bo ta bin komprendé, bo ta bendishoná grandemente ki, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, Señor, o Dios, pa den mainta aki. Danki pa nos ruman, o Dios, Randolph Sancho, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Randolph Sancho, hunto ku nos den mainta aki, Tata, tambe. Tambe, o Dios, Tata, sometendo su mes tur mainta, gritando na bo, Señor, o Dios, Tata, pa Pa tur tanki, pa tur kos. Pasobra tras e lus tabata dun'é, e bida tabata dun'é, bida di salú tabata dun'é, tras e salbashon a bin di abo, tur kos a bin di abo, ta bo gloria kompleto. Anto Randolph sa, Tata, on Dios, mi ta pin mainta. Randolph ta pin mainta pa nan bo tur honor i gloria komo prioritat, komo komo promé kos pasobra el sa, Señor, oh Dios, taba forma tur kos, taba taba hasi tur kos. Den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, mente ki Randolph Saints huntu ku nos, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, Tata, pa nos ruman Randolph. Danki, oh Dios, pa Randolph Senchi ku su bida, Señor, oh Dios, bida di tur e Senchinan, tur e Stanistanan, tur e Prudencianan, oh Dios, hunto ku nan ta rònt mundu. Danki, Tata, oh Dios, ta bo boluntat den e dia aki kompleto en bida di Randolph. Danki, Tata, oh Dios, Tata, ta bo ta ministrá den su bida, Señor, oh Dios, dor di ministerio mi ta bendishoná ku ta un kanal, oh Dios. Oh Tata, pa sabiduria i konosementu, oh Dios, den mainta aki. Danki, oh Dios, awe kompleto, oh Dios, un guia Spiritu Santu kompleto. Danki, oh Dios, unda ke yega ta un bendishon, unda ke yega tin un lus, unda ke yega ta algu nobo ta sosodé. Bendishoná ta renda lo Sencho, oh Dios, huntu ku nos dilanti bo trono. Kaminda bo miserikòrdia, bo kompashon, tur kos ta nobo nobo, limpi limpi. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, Tata, den mente kita e palabra, oh Dios, si algun kaminda manda no por yega. E palabra, oh Dios, por yega, oh Dios, kaminda Dios ke pa yega. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá, oh Dios, Tata, hopi sabiduria i konosementu, oh Dios, kaminda ta kai chikí, kaminda ta suak, kaminda N komprondé, Tata, awe bo ta yega einan, Señor, oh Dios. Awe, oh Dios, e porta ta abrí, awe ta sibi disponibel tur dia, pero awe, oh Dios, bai un profundo kuné, bai un profundo kuné i revelá profundidat di bo palabra den su bida, Señor, oh Dios, e misterio di evangelio, Tata, oh Dios, purifiká unda ke yega ku e presioso sanger, den su trabou e ta bendishoná ken ku bin papia ku e ta bendishoná, unda ke yega ta un protekshon pa pa e pa e área di dje kompleto pasobra e outoridat ke tin lokual ku ta bebe na dje ta mas poderoso ke esun pafó. Nan ta nada ku ta di bo no por strob'é pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta e Alfa i Omega, ta bo ta esun ku a forma tur kos den e nòmber di Yeshua Masiha, Dios di gloria. Bendishoná ta Señor, o Dios, aleluya. Aleluya, bo ta bendishoná Randolph. O Tata, nos ta bin ku Giovanni Valentin den mente aki. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa Giovanni Valentin den mente ki ta huntu ku nos. O Tata, ensalsando bo nomber, na bo tur honor i gloria, gritando na bo, Señor, o Dios, Tata, bo poder ta tremendo. Tur kos ta di abo, o Dios, ku Giovanni sa huntu ku su ruman den mente aki. E ta bendishoná ora bini huntu ku nos, Señor, o Dios, pa grita na bo, pa na bo tur honor i gloria, bo ministrá, o Dios, den mente ki e poder, e poder grandi i kosnan nobo den su bida. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendishoná Giovanni Valentin ta, oh Dios, den mente kunto ku nos. Laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, Tata, pa bida di Giovanni. Danki, Tata, oh Dios, pa Giovanni su ser kerí, su kas, su trabou, oh Dios, e famia Valentin kompleto. Danki, oh Dios, tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá, oh Dios, ora nan mira Giovanni kon su bida a ser transformá i kambiá, e kaminda ke ta kana ta un kaminda bendishoná. Gloria na Dios pa su cas nobo. Danki Tata pa e Spiritu Santo di abo cu a posiciona den su cas caba, oh Dios, pa tur locual den ke ta den su cas, cu ta den su cas, ta tur cos ta di abo. Tata, ke teleno, te tereno ta limpia, oh Dios, pa bo boluntad y ta cosnan di abo so, sosode den su cas. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios, e mente ki Tata bo tin un mente tremendo. Un menta bendiciona, un menta glorioso cu ta bo gloria, un ta gloria di nuende, pero tata Giovanni Valentino hunto cu nos tata por di oracion de unidad y un acuerdo, algo grande tin cu sucede en su vida, un transformacion completo, unda ke yega nan di cu mira cu te un te un sa cu hende nobo nobo, den e nomber di Cristo Jesus, Giovanni Valentino bo tin un dia tremendo, un dia de presencia di Dios, un dia caminda e gloria di Dios ta tremendo, un dia caminda e Spiritu di Dios ta ministra cu hende un por comprende pasobra un luz grandi ta resplandece riba bo bida. Tene duro pasobra tur cos juridico ta den man di Dios. Tur cos, tur, tur situacion ta den man di Dios. Bo no wari cu nada. Dios a regla tur cos caba, Giovanni. Ta bendiciona. Haleluya. Ta bendiciona pasobra bo ta bendiciona. Gloria na Dios. Si, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa nos ruman den mainta aki, Isaira Wanga. Danki, Tata, Isaira Wanga huntu ku nos tambe, oh Dios, den mainta aki, risibiendo orashon, Tata, i risibiendo tur honor i gloria, i ser guiá dor di bo Spiritu Santu, lantando mainta den un trempan, oh Dios, Tata, pa yama bo danki pa dia, danki pa bida salú, danki pa tur kos ku ta dibe dia djawe. Bendiciona Isaira Wanga ta, oh Dios, e mente ki tata, oh Dios, ku tabata ministra ta hende. Nada no ta di nos, Señor, tur kos ta di abo. Solamente nos hasi nos mes disponibel pa bo bo papia tor di nos den kada un, oh Dios, ku konosé bo, den kada un, oh Dios, ku tin ku tin hamber i sed, den kada un, oh Dios, ku tin nesesidat, oh Dios, di un palabra, un palabra bendiciona, un palabra, oh Dios, ku ta di abo den nomber di Cristo Jesús. Danki, oh Dios, pa e sabiduria, sabiduria i konosementu ku bo duna Isaria kamintu ku nos den mente aki. Tata, pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Nos tur den unidat i un akuerdo laga nos grita na Dios. Danki Tata pa bini Saira Wanga. Danki Tata, oh Dios, e palabra di bo, e boluntat di bo, algu nobo di bo den su bida. Bendiciona Isaida Wanga ta den mente ki Tata, oh Dios, tur locual cu ta diabo ta sosode den su bida, tur locual cu diabo a ser guia den su bida. Bendiciona e ta, oh Dios, e dia djawe, oh Dios, p'e guia di bo Spiritu Santu. Danki Tata, oh Dios, ke ta somete su mes, oh Dios, bou di, bou di, bou, bou di bo brasa, Señor, oh Dios, Tata, p'e ser proteha. Danki, oh Dios, e sa, oh Dios, huntu cu nos tur, den un acuerdo di oracion dilanti bo trono, Tata, pa bo ministra mas sabiduria, ministra mas conocimento, ministra mas poder y autoridad di abo den su bida, Tata, pa ke bo conoce bo mas djacerca. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bendiciona Isaida ta den mainta ki, Tata, oh Dios, su cas ta bendiciona, su ser querido ta bendiciona, su trabou ta bendiciona, unda ke ta, oh, oh Dios, unda ke ta, oh, ke atmosfera cambia caba, pasobra ta bo boluntad, ta boluntad di mi, ta, Tata, pa bo sigui ministra, pa bo sigui ministra den oracion den mainta ki den su bida, Tata, pa bo tin comunion intimo cu bo, Señor, oh Dios, unda ke, unda ke, kiko ku sosode, kiko ke papia, e ta corda caba cu ta di Dios of no di Dios, pasobra pa cuminsa transforma. E palabra di bo kuminsá bira bibu. Algu nobo kuminsá sucede den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bo ta bendishoná Isaia. Aleluya. Gloria na Dios. Alaba santo robo seteria alaba santo Dios. Aleluya. Ki tremendo ta ora nos ta enkurashá i motivá otronan, nos tur rumannan, un grupo kompleto ku konosé otronan spiritual, ku sa ku ta orashon, ku yama Dios danki, ku grita na Dios pa nos kada un, pa nos kada un nos sia pa otro. Anto e ora ei bo ta konosé gloria di Dios. E ora ei bo ta kumpli ke lokual ku ta skribí pasobra Dios no ta individual, Dios ta un kurpa ta, un kurpa kompleto, un kurpa formá. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Señor, o Dios Tata, e sabiduria i konosementu ku bo ta duna nos, Tata, pasobra bo ta Spiritu Santu, bo ta Dios, e Spiritu Santu i e Yu. Den unidat, un, un, un unidat ta, den un akuerdo, aleluya, ta uno, asina nos tambe ta, Tata, pa forma nos asina i ta pa nos ta asina, den nòmber di Cristo Jesus, aleluya. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Sigui bo ministra den mente aki, Tata. Laga bo palabra, oh Dios, sigui ta prioridad pa nos, Señor, oh Dios, den mente aki. Pa nos sigui, oh Dios, sigui den comunion, sigui den tur cos, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Laga nos haci oracion pa nos profeta Zoraida. Nos profeta Zoraida, oh Dios, cu ta bin, oh Dios, awor aki. Ku ta bin presentá, o Dios, de, ku ta bin den presensia di Dios, o Dios, komo un kanal, i pa Dios por ministrá tortiche, o Dios Tata, den, den kada un kas, den kada un ku ta huntu ku nos riba e portada awor aki, pa risibí e poder, pa risibí e gloria, i pa tin un dia tremendo, pa tin un dia den e, den e bataya, den e kandela, pero ke fla, lo por kima bo pasobra pa resistí enemigu, pa lanta den viktoria, den e mainta, ku e mainta ta poderoso, aleluya. Danki Tata, o Dios, pa den mente ki bo nos profeta Zoraida, o Dios, ku ta mi kasá ta den mente ki. E mente ki, Tata, o Dios, e kuater di sèptèmber, o Dios, Tata glorioso, un djaweps, o Dios, 2025 bendishoná. Tata, danki, o Dios, profeta Zoraida ta bini, o Dios, Tata, ka prepará su mes kaba, fe menta, fe mardugá tempan, o Dios, Tata, bo ta tin un komunion íntimo kuné kaba, ku el a su mes, ku el a su mes disponibel, o Dios, pa un, pa, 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 o Tata, ki. Pa e por pidi den bo presensia, oh Dios, komo un kanal pa bo ministrá, oh Dios, ta tur ku tin set i hamber, ta tur, oh Dios, ku ta warda un palabra, ta tur, oh Dios, ku a kuminsá huntu ku nos kaba den un, den un, den un, den unidat, den orashon, Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, danki, danki, Tata, pa sabiduria i konosementu ku bo a duna den mente aki, danki, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, danki, oh Dios, tur lokual diablo den mente i ka sode tabata bo palabra, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, Bendiciona, oh Dios Tata, nos, nos profeta Zoraida ta, oh Dios, den mente aki, nos yiunan, nos nietunan, nos cas, oh Dios Tata, nos ministerio, tur lo, tur cos ta di abo, pasobra nos ta entrega total, nos ta tur, tur cu bo, Señor, oh Dios, y nos ta un canal completo, un vessel, oh Dios, un instrumento pa bo toca via di nos na bo pueblo. Cada un adoracion, cada un alabanza, cada un palabra ka ser ministra dor di e dor di e mensahero ku ta e profeta Zoraida, oh, den nomber di Cristo Jesus. Yugunan lo kibra, fortinan lo basha abou, tur demoño tin ku kuri bai ora yega presenta su mes so pasobra e berdad ta ser liber. Anto ora bo presenta bo mes berdad, bo purifica completo, enemigo no por keda. Hasi bo cas ta limpi, bo ta komponde tur kos, bo bai bo rodia, kiko ku bo. base, pero para pa bo risibí e palabra di Dios sigui. Para pa bo risibí lokual ku Dios ta e papia, pasobra ta Dios ta papia, no ta nos ta papia, pasobra nos ta nos ta nos ta huntu anto e unidat di nos ta kibra e yugo den tur matrimonio ku ta malu, den tur desunion ku tin den kas, den tur yunan ku ke tende di nan, nos ta vense tur eseinan. Nos ta keda den bataya, anto esei ta nifiká nos tin goso pasobra nos ta glorioso, nos ta kumpli, nos ta kana manera Hesus ku Pablo nan a kana den bataya, den strijd, pasobra nos sa, nos a komprendé, siña, haña sabiduria i konosementu. Risibí lokual ku Dios tin pa bo pasobra bo ta bai komprendé ku den e kandela bo ta pero e vlam no por kima bo. E vlam ta Kristu Hesus, e vlam ta e poder, e vlam ta e gloria, aleluya, den nomber di Kristu Hesus, o Señor, o Dios. Sigui bo ministrá, sigui bo ministrá, bo palabra ta tremendo, bo palabra ta un kaminda, o Dios, aleluya, Tata, danki, o Dios. Danki Tata, oh Dios, aba si tur kos kaba. Danki, oh Dios, Zoraida, oh Dios, e profeta a bin sit, a ta kla kaba. E profeta ta na kaminda. Prepará bo mes. Bo kurason ta abrí, bo kas ta abrí kaba, bo tin un komunion íntimo kaba, pasobra nos ta kuminsá huntu. Hasi bo mes liber i risibí lokual ku Dios tin papia, pasobra e kandela ta fuerte, e kandela ei, aleluya! Para bo tende di Dios, mi rumannan. Araba santo robo sete y alaba santa aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendiciona pa bosan. Te mañan cu Dios ke, pero ami, pero profeta ta bini, enton mi te online, pero e, mi te ketu bai, mi te den background, pero hasi bo mes liber. Boso bo ta liber kaba, pa lanta den victoria. Ricibi locual cu Dios ta bin papia den bo bida awor aki. Amen. Aleluya. Dios ta bon. I su misericordia ta nobo. Sí, sí, mi sabi fe mi ta bes. Danki. Aleluya. Santu bo ta, Señor. Dios ta papia, nos ta skucha. Amen. Dios ta papia, nos ta keda skucha. Nos ta keda tende pa nos obedesé na su bos, na su palabra. Aleluya. Paso ta e mesun Dios djayera, awe i mañan. E ta nos Dios. Danki, Señor, ku abo a skohe nos pa ta bo yunan, pa ta bo sirbidónan i pa ta Esnan, Señor, ku bo ke pa ta mas serka di bo den momentonan ki, Señor, inklinando nos oido, inklinando nos kabes, alsando nos mannan pa bo hasi nan mannan santu pa sirbi bo, mannan fuerte i poderoso ku ora nos pone nos man riba e enfermo nos ta sigur ke ta saná. O rumannan stimá, yunan di Dios, yunan di e amor di e mundu aki, esun ka stima e mundu, e berdadero amor, e amor ágape, e amor infinito, e amor sin igual. O Dios, danki pa bo amor. Danki pa bo palabranan, bo, pa, bo boka ta santu, hasi nos boka santu. Hasi nos lepnan, Señor, unshonnan riba bo. Señor, ku ora nos papia, nos ministrá, nos eduká, nos entregá, nos ministrá un bia mas, Señor. Ora nos papia ku kada unu por komprondé i diserní e bos di bo Spiritu pa medio di bo pastor, pa medio di bo profeta, evangelista, siñadó, apòstelnan. Tata, duna e mundu aki un disernimentu sin igual, un disernimentu ku kada unu ku tin nan bos, asta e bestianan, e paranan ku tin nan bos, Pero ku abo ta resaltá riba tur e otro bosnan. Tata, laga bo bos resoná i zona den nos oido, den nos kurason, den nos mente, Tata, den nos spiritu. Toka nos spiritu, Señor. Toka nos spiritu, Tata. Tok'ele. Ei kaminda ta mas, Señor, kisas mas duru. Pa no tende, pa no sinti, Señor, kaminda e karni por a amargá, Kaminda e karni por a bira fuerte, bira un piedra, Señor, awe mi ta pidi bo, mansa e kurason, hasi e kurasonnan di karni, Señor. Oh Dios, kita tur piedra di tropieso fe den kamindanan, kita piedranan, serunan di debe, serunan di malesa, enfermedat, di problema pa kada unu di bo yunan awe, Señor. Manera bo palabra ta bisa awe meinta, Señor, nos ta resistí e diabel. Nos a resistí. Oh Dios, tur problema den mundu aki, nos a resistí e mundu aki i su mal deseonan kontra bo. Nos a resistí e desobedensia. Nos a resistí, Señor, tur lokual ku tabata bini biasi nos rumannan enfermo, biasi nos famianan daño. Nos ta resistí nan, Señor, ku man fuerte, Señor, ku bo brasa fuerte yuda nos. Ku bo man poderoso yuda nos, Señor. Oh, Señor, yuda nos, Adonai. Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon, tabata nos proveedor. Jehová Shama rondó di nos. Rondoná nos, Señor, manera e leon de tribu di Huda ku bo ta. Rugi den nos, Señor. Oh, santo, santo, santo ta bo nomber, Elohim El Shaddai. El Elyon, e Dios mas alto, e Dios mas fuerte, todopoderoso. E Dios di Israel ku no ta drumi, e Dios ku no ta kabishá, e Dios ku no ta bek pa niun situashon, paso bo nòmber ta pará skibí, Baron di Guera. Bo ta bai den e gueranan pa bo yunan, pa bo skohínan, pa bo sirbidónan, pa bo plannan, pa bo diseño, e diseño perfekto ku bo a pone, Señor. Lo bo hasi nos perfekto. Oh, manera ba diseñá nos fe na prinsipio, e plan ku bo ta tin p'e mundu aki, e plan ku bo tabata tin pa e diseño eterno. Iluminá nos bistanan, hiba nos n'e diseño perfekto komo nos arkitekto spiritual i natural. Guia nos pasonan den bo plan. Guia nos dianan den bo plannan, Señor. Guia nos, Señor, bo por ta bo tin nos man tené, nos bida ta den bo man. Nos tempu ta abo so konosele. Un tin nada nobo bou de shelunan pa bo. Un tin nada nobo pa abo, pero nobo e ta pa nos ku no konosé e dia ainda, Señor, e tempu ainda. Komo bo profeta i sirbidó aki riba tera, Tata, kubri nos ku bo sangre i yena nos kas, ami ku mi kasá, ku kon den union di un spiritu. Huntu ku bo spiritu, Señor, kargando e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, ku kada miembro, kada unu ku a pone nan mes dispuesto pa ta e man, e wowo, e dede, e bista, e pia, e orea. Oh, Dios, kualke forma ku bo ke usa e personanan aki den bo Reino, Señor, hasiele algu perfekto pa nan. Hasiele algu ku nan lo komprondé balor ku bo a duna kada unu komo ser muhé, ser hòmber, Señor. Matrimonionan bendishoná, yunan bendishoná, rumannan bendishoná. Laga nan sinti e rikesa i e gloria ku bo a duna nos, Hesus. Laga nos sinti bo rikesa i gloria di ta bendishoná manera ta pará skibí den Proverbionan dies, bintidos. Bo bendishon so ta hasi nos riku i no ta duna nos ni un, ni dos, ni tres, ningun tristesa. Tata, tur loke por a bini den tristesa riba nos, mi ta pidi bo den e nòmber di Yeshua HaMashiach, Tata. Humildemente, nos tur unu den unidat di un spiritu ta pidi bo, libra nos di e spiritu di tristesa, libra nos di e spiritunan malu, libra nos di inmoralidat, inhustisia. Libra nos di piká. Hasi nos liber awe, Señor. Hasi tur ku esnan ku no a komprondé ku den Hesus tin libertat, ku kaminda e Spiritu di Yeshua ta, ei ta libertat. Bo ta liber di tur atadura. Bo ta liber, Dios ta papiando, di tur piká. Pone korona di bida riba bo riba bo kabes i kita e korona di sumpiña ei. E korona ku ta siendo bo mente doló, e korona ku ta hasi bo pensamentunan doló, bo kurason doló. Kita e korona ei i entreg'é na Kristu Hesus ku a karg'é pa bo ku mi. E ke karga e korona di sumpiña ei, paso e ta pertenesé na dje. Entregá bo bida na Kristu. Entregá bo kansansio, entregá bo enfermedat, entregá bo situashon ku bo no por solushoná. Entreg'el en e momento aki. Entregá bo debilidatnan, kualke bisio. Bisionan di droga, bisionan di alkohòl, bisionan di pornografia, bisionan di sèks, bisionan di hopi bisio. Oh Dios, di kosnan ilegal, entregá nan na Kristu. Duna Hesus e karga ei. Duna Hesus e yunan, e famianan. Duna Hesus e kansansio pa bo ta liber. Pa bo alma por sinti e goso di Señor ku ta su fortalesa. Fortalesé bo alma den e palabranan aki. Fortalesé bo mannan, fortalesé bo mente, bo bista, bo oido, bo boka, bo kurason. Risibí forsa supernatural, forsa den bo spiritu, forsa di búfalo, forsa di leon, forsa di águila, forsa di biná, forsa Dios ke duna nos. Saka forsa for di Kristu Hesus awe. E tin forsa paso e tin outoridat. E tin outoridat den shelu, riba tera, bou di tera, den e awanan. Te tin tur poder. Laga nos saka e poder ei ku nos mester for di dje. O Tata, nos a saka poder for di bo kachu, for di bo altar di grasia, for di bo miserikordia. Nos ta saka bo poder, Señor, ku nos mester aki riba tera, Señor. Duna e tera, Señor, forsa pa e por resistí e diabel, pa e por resistí e malbado, pa e por resistié, Señor. Duna nos forsa kaminda nos a bira débil. Hasi nos fuerte den e batayanan, Señor. Hasi nos fuerte den e orashonnan. Duna nos disernimentu. Habri nos wowonan spiritual. Habri nos wowonan muchu mas hanchu, Señor. Kita tur katarata, kita tur skama, kita tur velo di skuridat, kita tur sumpiña, Señor, kita tur balki. Tata, paso abo so por hasi esaki. Abo ta mas haltu ku nos pensamentunan. Abo ta mas grandi ku nos pensamentunan. Abo ta mas soberano, Señor. Abo ta e Dios santu, santu, santu di Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Tata, bendishoná kada stat, kada famia. Pega nan mes den e ministerio aki hunto cu Pastor Elton y Profeta Zoraida. Evangelistanan, Señor, yama nan na nan nomber. E siñadónan, yama nan na nan nomber, Señor. Toca nan awor aki. E apostelnan, toca nan, Tata, laga nan sa ken nan ta den bo. Den bo reino, Señor, tin poder. Den bo reino di poder, Señor, laga bo poder baha riba nos, keda ku nos, yena nos mannan, yena nos pianan, Señor, yena nos órganonan, yena nos kurason, yena nos boka, yena nos mente, Señor, kaminda palabranan kaba, ei abo ta sigui intersedé pa nos, Spiritu di Dios. Spiritu di interseshon, intersedé pa bo yunan aki riba tera. Rònt mundu ta halsa nan mannan komunikando ku bo. Konektá ku bo yunan, Señor. Ta bo ta Elohim. Ta bo ta e Dios riba tur diosnan. Ta bo ta e Santu, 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 Santu. Ta bo ta e doño di e oro i e plata. Ta bo ta e Dios ku ta sana sin angua. Ta bo ta e Dios ku ta sana pa medio di bo palabra i pa medio di bo yaganan. Sana e enfermonan. Sana bo yunan awe. Bo por, Señor, ta den bo yaganan nos ta. Ta den bo yaganan ei denan tin e sanashon ku nos ta sakando pa remedi pa e spiritu, alma i kurpa. Sana e kurpa awe, Señor. Oh Dios, toka, Señor. Pone bo man, Señor, riba enfermonan. Pone bo man riba enfermonan den spiritu, Señor. Liberando e mentenan di e cautiverionan, di e mente di pasado, Señor. Libera e mente di pasado, Señor. Saca e mente for di scuridad y trece e mente den claridad. Trece e mente den bo palabranan. Lusa nos caminda, Señor. Nos a humiyá nos mes, Señor, pa entregá n'esun ku ta mas grandi ku nos, n'esun ku por resistí Satanas, resistí e diabelnan, pasobra bo a vense nan n'e krus, bo a vense nan, bo a triunfa riba nan, Yeshua. Un bia mas nos ta yama riba bo nòmber, Yeshua. Imanuel, Maranata. Bin, bin serka bo amada, bin serka bo kurpa, bin uni ku e kabesnan di kas, bin uni ku e mannan, bin uni, bin uni ku bo namorada, bin uni ku Yerushalaim aki riba tera. Bin uni ku nos, Señor. Ta na bo nos ta resa, nos ta sklama, nos ta ora, nos ta gradisí. Ta den bo nos ta. O Yeshua, papia pa medio di bo sanger, nos sumo saserdote, nos Melkisedek, o nos spiritu. Oh, yena nos kaminda nos tin set, kaminda nos no tin ku bai kumpra ku plaka ni ku sen, kaminda nos ta risibí tur kos por nada. Oh, pasobra bo a paga un preis kaba pa nos aki riba tera, bo a paga e preis ku niun no por paga. Oh, liberando nos di tur e mentiranan, Señor, di e diabelnan, di e confusionnan, di e tentadó, di e gañadó. Cortando, Señor, tur e mentiranan for di nos mente, for di nos curason. Aleluya. Mi alma ta alabá bo, Señor. Mi alma ta adorá bo, Yahweh. Mi alma tin sed di esun ka traele, ka bisele. Mi tin goso den bo ora bo a kaba di traha mi na bo imágen i semehansa, na bo diseño spiritual. Ungi nos lepnan mas zeta, yena mas zeta. Tur kos invisibel, Señor, pa nos lo bira visibel. Nos lo mira bo cara. Nos lo mira bo cara cara. Nos lo mira bo, bo no por sconde mas. Oh Dios, nos ta alaba bo y glorifica bo, yama bo danki p'e dia di awe. Danki, Señor, p'e cuminsamentu di e dia. Ku ya ba limpia nos i laba nos ku bo sanger presioso, paso bo sanger tin poder. E sanger di Yeshua tin poder, e Lamchi di Dios ku ta kita tur, tur, tur piká di mundu. E ta kita e pikánan ku abo ta kere ku ta piká. Kisas nan ta debilidat. Kisas bo mes ta bo mes ta sera bo mes den un prizon, kulpa bo mes. Liberá bo mes awe. Risibí outoestima. Risibí amor di Kristu pa bo. Risibí, risibí amor di Kristu. Risibí, risibí. Dios ta Dios di amor. Amor ta sufri. Amor ta soportá. Amor pa Dios nos tin ku soportá pa nos sigui gana e bataya pa esnan ku ta sigui, pa nos desendensia, nos generashon. O Dios, nos tin mester, mester mas di bo i ménos di nos, mas revelashon, mas komprendementu, mas sabiduria. Tata, kaminda e sabiduria ta entregá, kaminda e sabiduria ta bira nos ruman muhé. E sabiduria ku e inteligensia ta uni pa bira nos amiga, nos ruman. Tata, hasi nos muhénan birtuoso, hòmbernan prudente, hendenan sabí riba tera, e santunan kombertí nos, Señor. Hasi di nos e santunan, Señor, aki riba tera, e santu bibunan i no santunan di piedra. O Dios, bo por. Bo por pasobra no tin nada imposibel pa bo, Jehova ta bo ta Jehova, ta bo ta e baron di guera. Ta bo ta esun ku a supla bo rosea den nos di stof i pa kombertí nos na no na bo imágen i semehansa. Basi nos e femenino i e maskulino den bo. O Tata, duna nos e kurason di bo, manera bo a bisa ku Rei David tin un kurason manera bo, nos tambe ke tin e kurason dushi ei di bo. Nos tambe ke tin e kurason di miserikordia. Duna nos e poder pa yuda e pobernan. Duna nos e poder pa yuda e biudanan. Duna nos e poder pa yuda e huérfanonan. Duna nos bo poder, Señor. Ha, raba santo robosaya. Oh, danki pa bo shelunan abrí, Señor. Danki pa bo shelu abrí riba nos, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Mi alma ta alabá bo, Jehová. Danki pa tene nos mannan a la laira. Aleluya. Danki Yahweh ku ba toka nos manan. Aleluya! Santo, mi alma ta adorá bo, Yahweh. Danki bo Señor pa bo amor divino. Aleluya! Danki ku abo ta nos Abba, nos Tata celestial, nos Tata amoroso. Nos ta stima bo, Papá. Nos ta stima bo ku amor. Nos ta stima bo ku un kurason kibrá, un kurason entregá na bo. Un kurason ku ta sklama di dia anochi na bo, Tata, yuda nos. Tata, yuda e reinonan. Tata, yuda e reinan. Tata, yuda e reinanan. Tata, yuda nan, Señor. O Rei di tur reinan, abo duna nos bo pan di kada dia ku bo a prepará e bankete awe dilanti nos enemigunan. O Dios, o Dios, bendishoná nos enemigunan. Bendishoná esnan ku ta kalumiando nan rumannan. Bendishoná e tatanan, Señor, ku a bandoná nan yunan, nan kasnan, nan matrimonio den kualke forma, Tata, ku e yunan ta yunan sin tata awe, Señor. Pordoná nos ora nos komo hende muhé por a bai. Oh Dios, den relashonnan, Señor, ku no por a para stabil. Den un relashon, Señor, ku no por a para fuerte di kria nos famia, di kria e yunan manera bo ke, Tata, pero awor tin un dia nobo, Señor. Tin un temporada nobo profétikamente ku bo a bisa, Señor. Lo bo baha e spiritu di Elia riba tur tata, riba tur yu hòmber, riba tur mama, riba yu tur yu muhé pa nan bini huntu. Lo bo rekonsiliá e famianan. O Dios, rekonsiliá nos famianan. Laga bo spiritu di rekonsiliashon ba riba nos, pa nos por rekonsiliá ku otro. Pa nos por tin e poder i e forsa den nos karakter, Señor. Pa nos por dominá nos boluntat i alsa bo boluntat ponele. Pa nos por alkansá e almanan pèrdí. Pa nos por alkansá e almanan, Señor, pèrdí. Pa nos por alkansá e almanan pèrdí, Tata, abri nos wowonan pa nos mira na ken nos tin ku ministrá, na ken nos tin ku duna bo palabra, na ken nos tin ku sa ku man yuda, Tata. Duna nos e forsa ei, Señor. Duna nos e poder ku bo no a mira ken, ni kua, ni kon, pero bo a hasiel kompletamente, Hesus. Duna nos bo forsa, Hesus. E forsa, Tata, ku bo a duna Hesus ku e tabata soportá ora su Rumannan tabata skupié, batié, lubid'é. Pero el a bini ku e plan maravioso, e plan di dimenshon ku a kibra sker, habri e shelunan, Señor, pa e plan di bo kumpli aki riba tera. Tata, habri e shelu i sker e belo ei awe pa nos tambe. Oh Dios, pa nos por hasi nunka nos plan, sino bo plan. E plan ku bo a pensa un dia pa ministerio mi ta bendishoná, pa nos por kumpli kuné, pa kada un individual kumpli kuné, Señor, pasobra bo palabra ta bisa e kunuku ta yen. E tradónan ta poko i di bèrdat nan ta poko, Tata. Tur esnan k'a bira floho, tur esnan k'a bira egoista, tur esnan k'a bira envidioso, yalur, Señor, ku nan no por traha den e Reino komo tradónan, komo rumannan, komo bo yunan, Señor. Duna nos bo plan di nobo. Kita tur e pasado, kita skuridat for di nos. Tata, esei ta mi orashon komo bo profeta. Pa mira rumannan bini huntu, pa mira bira famianan bini huntu. Pa matrimonionan bini huntu, pa ruman muhénan sa nan balor komo hende muhé den bo, Señor, e muhénan birtuoso, e muhénan ku bo a skohe manera esnan den pasado, Señor. Pa e ruman muhénan ki por komprondé balor di hende muhé ku nan ta, Señor. Deramá bo balor riba e hende muhé, riba e ser muhé, e imágen i semehansa di bo. Deramá, Señor, bo poder tambe di balor riba e hende hòmber pa nan duna e hende muhénan balor, Señor. Laga e hende hòmber konosé balor den bo. Laga e ser Hòmber, e Adam ei konosé ken e ta den bo, Señor. Dun'é forsa den su debilidatnan. Dun'é forsa den su boka. Dun'é forsa, duna nos forsa, nos tur, Señor, forsa den nos sintimentunan, den nos emoshonnan, den nos gananan, den nos diseñonan, Señor, den nos plannan. Pa yuda otro, Señor, manera bo ta bisa e mion evangelio ta. Pa hiba kuminda pa e pobernan, pa yuda e pobernan, pa yuda e werfanonan, pa yuda e biudanan, pa yuda e almanan. Laga nos ta esnan, e piskadónan ku ta piska e almanan, pa bo si mira ken nan ta, si mira kon nan ta. O Tata, sera nos wowo pa e kosnan natural i abri nos wowonan pa e kosnan spiritual, Señor. O duna nos e armanan spiritual, Señor. E armanan ku tin peso, Señor. E armanan ku tin forsa, Señor, pa nos por risistí e diabel. Risistí e demonionan, risistí e malbado, risistí e tentadó, risistí e kañadó, risistí el, Señor. Awe nos tin ku risibí forsa sobrenatural den nos armanan. E armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, rumannan, sino nan ta spiritual. Spiritual ta invisibel. Kosnan ku hende no a mira ku nan wowonan. Kosnan ku karni no por mira. Kosnan ku hende no por mira ku nan wowo habrí, sino kosnan spiritual, Señor. Abre wowonan, Señor. Abre wowonan di hendenan ki de siguidónan di Kristu, Señor, di Yeshua, paso ta bo ta e Mesías. Ta bo ta e rekonsiliador entre rumannan ku e Tata. O para meimei huntu ku nos komo nos abogado, nos intersedor, nos abogado, Señor. Nos Parakleto, Spiritu di Dios, intersedé na e kurason di nos Tata, nos Dios soberano. O Dios Tata Todopoderoso, Kriador di shelu i di laman i tur loke tin den e mundu aki, laga tur loke tin rosea alabá bo i adorá bo den spiritu i den bèrdat, Señor. Laga konosé palabranan. Oh, laga nan konosé e balor den Kristu, kuantu presioso kada un su bida ta, kuantu balor kada un su bida tin, kuantu balor bo bida tin, Señor. Kuantu balor bo palabranan tin, Señor. Bo palabranan ta palabranan, Señor, ku ta pará skibí i grabá den nos kurason i den nos mente. Komo spiritu aktivo, komo spiritu di bèrdat, manera bo mes a bisa Yeshua, bo palabranan ta spiritu, bo palabranan ta spiritu, bo palabranan ta spiritu i bèrdat. Laga e palabranan di Santiago awe di awe ka sali awe meinta for di e trono di grasia, Señor. Oh Dios, den Santiago kuater, den Jacobo kuater, shete te ocho, Señor. P'esei, Señor, nos ke someté nos mes na bo, oh Dios. Laga nos someté, rumannan. Ba nos kabes, ba nos deseonan, Ba nos gananan, ba nan, ba nan, pone nan na suela, pone nan na, na, pone nan na pia di Cristo, manera Maria Magdalena a bai cu e su alabaster y kibrele p'e hunta Jesus cu e zeta di mas balor, e zeta di balor, hunt'é, hunt'ele cu bo lagrimanan, laba su pianan cu bo lagrimanan, lo bo haña Forsa. E forsa ku ta tin den Hesus nos ta sak'é for di su mantel. Sak'é for di su mantel. E tin poder den su mantel. Den e mantel, e talit ei di orashon, e talit ku e ta kubri, e mantel ku ku e profeta Isaías a bira ku ta tapa e angelnan su karanan. Kaminda el a mira a Dios santu den su santidat. Einan nos tin ku yega, mira Dios santu, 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 puru, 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 limpi, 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 e Dios riba tur otro dios. Ku respet nos ta dun'é, onra nos ta dun'é, gloria nos ta dun'Ele, tur honor i gloria, tur respet den e antianonan, Señor. Den e boka di e antianonan, Tata, laba nan boka, Señor, di e yunan di Kòrsou, Aruba, Boneiru, na Hulanda, laba e bokanan ku e sanger di Hesus, Señor, laba e lenganan ku e sanger di Hesus, awe, Tata. Labe lenganan ku tin ku resa. Labe bokanan ei, Señor, saka tur shushedat, saka tur palabra ku ta kibra. La saka tur palabra, Señor, for di e Babilonia, for di nos karganta, for di nos boka, for di nos pensamentu i mente. Nos tin e mente di Kristu, Señor. Nos no ke tin e palabranan mas di nos mundu. Nos no ke tin e palabranan ku ta kibra, ku ta destruí. Nos ke palabranan, Señor, kaminda bo ta bisa, Señor, ta para skibí den nos kurason. Ta para skibí, Señor, ku nos lo resistí tur e palabranan, pasobra nan ta spiritu tambe. Aleluya, mi alma ta adorá bo, Yahweh. Oh Dios, mi tin un pakiko di dobla mi rudianan tur dia bo dilanti, Señor, paso mi sa unda mi ta bai, mi sa unda mi ta biba, mi sa pa ken mi ta biba, mi sa ku mi sa maya mi identidat komo yu den bo, komo sirbidó den bo, Señor. Danki pa bo balor, danki pa bo balor komo hende muhé ku bo a simi, Señor. Danki ku bo a yena mi di e balor ei komo hende muhé, komo mi kasá, komo hende hòmber, Señor. Ku nos konosé nos balor den bo, Señor. Danki pa bo propósito den nos matrimonio, den nos ministerio, mi ta bendishoná. Kada miembro di ministerio mi ta bendishoná. Kada ministerio den ministerio ki Señor duna nan nan ministerio. Duna nan kaminda, duna nan e bèrdat, duna nan e bida, duna nan e konosementu, e disernimentu, e unshon, e seta, e e zelo, e amor divino, e amor ágape, e amor fraternal, e amor ku ta tur e amor riba tur e amornan di e mundu aki, Señor. E amor ku bo ta bisa ku bo ta stima nos. E amor ku bo a gana tur bataya kuné. E amor ku ora bo a drenta den e peleanan pa bo yunan, pa bo, pa bo ser kerinan. Bo a bisa bo ta un Dios yalurs. Bo a bisa bo ta un Dios ku ta resistí e diabel pa nos. Pa ponele bou di bo pianan, bo a batiele. Bo a muri pa nos, paso bo stima nos ku henter bo alma, henter bo kurpa. Henter bo mente laga nos stima otro asina, Señor. Laga nos por stima bo mas i mas, Tata, ku ta un orashon so. Un ta un kombersashon so, sino ta ku un presensia huntu ku e Dios riba tur Dios ta nos ta komuniká. Nos ta bini den su presensia divino, den su tabernákulo, den su palasio, den e kas di orashon. Kaminda e angelnan ta tende pa nan kuminsá, pa Dios duna nan e òrdu pa nan baha i move pa nos, pa nan por kita e piedranan, pa nan por hasi e mandato ku Dios a duna nan. Aleluya! Aleluya, Señor! O Dios, laga nos rumannan komprondé ku no ta orashon so. Ta mas ku orashon, bo tin un komunikashon tur meinta, un sita ke Rei di Reinan, un sita ke Dios riba tur otro dios. Ey rumannan, m'a konosé diosnan di palu, di piedra, m'a konosé diosnan di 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 papel, di prenchi, m'a konosé dios malunan ei, m'a konosé e ídolonan ei. Ma konosé nan, mi por bisa bo, hui for di nan. Risistí nan, saka nan for di bo pensamentu i bo kas, pasobra e bataya ta bai bira fuerte si bo no a kumpli ku e Dios bibu, e Dios soberano, e Dios ku a entregá su Yu na e krus di Kalvario, ku el a bebe e kopa di piká, el a soportá. El a soportá pasobra el a risistí. Einan bo tin ku yega, soportá. Risistí ta nifiká soportá. Soportá esun ku ta ku ke batí bo pa bo bira mas fuerte kuné. Pero bo no por e bo so, bo tin ku hasiel ku Yeshua. Bo tin ku hasiel huntu den e man di Dios Tata Todopoderoso. Humiyá boso mes. Humiyá boso mes, humiyá, humiyá. Humiyá, baha, baha, kibra chikí chikí dilanti di Dios p'e formá bo, p'e fortalesé bo, p'e fortifiká bo, p'e duna bo e palabra, e kódigo di sera, e kódigo di habri e shelunan. An e kódigo i nos mester pa abri e kurason di Dios Tata, pa abri su kurason, pa bis'Ele, Tata, mi ta stima bo, Tata, mi ta entregá tur kos na bo, Tata, sin bo mi por. Tata, ta kon mi ta hasi awe si bo bisa bon tei mas ta ken ta yuda mi den e mundu aki? Ta ken ta yuda mi ku e famia aki? Ta ken ta yuda mi ku e kasá aki? Ta ken ta yuda mi ku e ñetunan aki? Ta ken ta yuda mi ku e doño di trabou? Ta ken ta yuda mi ku e presidentenan aki? Ta ken ta yuda nos? Ken? Ken ta yuda nos ku e debenan? Ken ta yuda nos na e rechtbank? Ken ta yuda nos? Ken? Ken ta yuda nos? Ken por ken nos tin den shelu si no ta abo so? Ken nos tin riba tera si no ta abo so, Spiritu di Dios, Konsolador, Maestro, Rabin, Rabí, Rabuni, an? Ken nos tin aki riba tera? Karni, rosea, bichi, hende? No, nos tin abo, Señor. Abo ta nos Salbador. Abo ta nos Redentor. Abo ta nos Yudador. Yuda nos awe. Yuda nos skolnan. Yuda nos hóbennan, yuda nos desendiente, yuda nos subrinunan ku ta será, yuda nos subrinanan ku ta será, yuda hende muhénan ku ta bisti pañanan, Señor, ku no sa, nan mente ta den e mundu ainda, Señor, nan mente ta helemaal bruá. Oh Santo Dios, libra nan di e bolwerkennan. Libra nos di e ataduranan. Libra, libra, Señor. Pasa un bia mas n'e kasnan. Pasa un bia mas den e barionan, Señor. Tur e barionan, henter e mundu ta di Bo. Pasa den e kontinentenan. Pasa, Señor, pasa un bia mas. Manera fe na Génesis, Bo a bisa, Laga tin lus. Laga Bo Spiritu ku ta biba awor den nos, Señor. Move, move, Señor, den e palabranan aki. Move, Señor. Move, ta bo te promé, ta bo te kuminsamentu, ta bo te final, ta bo te dia, ta bo te anochi, ta bo ta tur kos, ta bo te mesun ayera, awe i mañan. Ta bo ta esun ku nos ta warda riba dje, ta bo ta esun ku nos ta bisa Mesias, Yeshua HaMashiach, ta bo te yu, ta bo te ungí. Ta bo ta esun ku ta den Salmo dos ku ta Dios ta bisa lo bo hari e gobernantenan den mundu. Lo bo hari pasobra ta bo mes a ungi. Ta bo a ungi bo ungí, Señor. Ta bo a ungi bo bo yuna. Ta bo a ungi bo profeta, bo apòstel, bo pastornan. Ta bo a ungi ministerio mi ta bendishoná. Ta bo a ungi bo kurpa, nos kurpa. Ta bo a ungi nos kabes, nos lepra. Ta bo ta esun ku a duna nos zeta di hisòp. Zeta di mira, zeta di francin, tabata e rosa di Sharon, tabata e Dios riba tur e diosnan, tabata e Immanuel, tabata esun ku apòstel Pedro a bisa, Tabata e Mesias, tabata e Yu di Dios, tabo, Señor, revelá nos tur bo bèrdatnan, Señor, revelá nos e bèrdat manera bo a revelá na apòstel Pedro, Señor, ora ku bo a dun'el e yabinan di e reino. Tata, duna nos e reino, e e reino di bo. Duna nos bo yabinan, e sekretonan. Revelá nos bo misterionan. Revelá nos bo bèrdatnan. Revelá nos ken nos ta, ken nos por, kiko nos por, kiko nos por hasi, Señor. Laga nos ta bo birtut muhé, bo birtuosonan, muhénan birtuoso. Hòmbernan prudente, hòmbernan kabesnan di kas, pastornan, kabesnan, tata, welo, tionan di kas. O Señor, siña e hende hòmbernan kon pa dobla nan rudia, kon pa yora bo dilanti, kon pa halsa nan man, forma nan manera bo a forma Kristu, pa e hende hòmber baha nan kabes promé pa Yeshua i siguiente, Señor, pa nan por bira kabes di e e esposa, kabes di e kas, kabes di e yunan pa yuda nan, pa guia nos, Señor. Yuda nos ekonómikamente, finansieramente. Yuda nos, Tata, abo so por nos por papia djawe te mañan. Ta, pero ta bo tin ku yuda, Señor. Ta ora pa bo intervení den mi kaso. Ta ora pa bo intervení den mi famia. Ta ora pa bo intervení den mi bario. Ta ora pa bo intervení den e komunidat. humanidat. Ta ora pa bo intervení den e pueblo. Ta ora pa bo intervení den e nashonnan, Señor. Ta ora pa bo lòs e angel, Yehova Dios. Mi alma ta adorá bo. Ta ora pa bo intervení. Tata, kuantu mas nos tin ku yora? Tata, kuantu mas nos tin ku pidi? Bisa nos. Bisa nos kuantu nos bo ke pa nos pidi. Kuantu bo ke pa nos yora. Kuantu bo ke pa nos ora. Bisa nos, Señor, un ora, un tukubo, dos ora, tres ora, kuantu ora bo ke. Un bida largu di ayuno, un bida di orashon, un bida di sklamashon. Tata, ki bo ke? Oh, Tata, ba duna nos un karga. Ba duna nos e karga, Señor. Ba duna nos un mandato. Ba duna nos un, un, un ministerio. Ba duna nos un yamada. Ba duna nos un unshon. Tata, us'el awor. Laga testigunan yega awor. Laga ayudantenan den e destino kana yega. Laga e rumannan kumpli ku nan debernan. Laga e rumannan kumpli ku nan debernan di resa, di intervení, di intersedé ku bo palabra, Señor. Laga nan ofrendá. Laga nan hasi sakrifisio. Laga nan, Señor, o rabashete labashaya. O Santo Dios, lòs bo spiritu riba e mundu aki. Lòs mas di bo Spiritu Santu. Yena nan ku santidat. Yena nan ku puresa. Yena nan ku sabiduria. Yena nan ku disernimentu. Yena, yena e kopanan, Señor. Yena, Señor. Yena, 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 yena. Laga nos tin mas temor di bo. Laga nos yena mas di temor di bo. Mas konosementu, mas sabiduria, mas ku nos por resa, mas ku nos por pensa, mas ku nos por pidi, mas ku nos por sklama i yora, mas, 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 mas di bo, Señor, mas di bo, Señor. E kuenta e historia tin ku yega na su final. E kuenta i e historia tin ku yega na su final. Tata, un enkuentro ku bo ta mas ku un dia, un mil dia for di bo. Tata, awe ta un enkuentro sobrenatural, un enkuentro entre ami ku bo, un enkuentro di sekreto, un enkuentro íntimo. Hey, mi ke ta, mi ke ta den bo, mi ke ta den bo, mi ke ta nunka mas for di bo. Tata, yena mi ku sabiduria, yena mi ku e prinsipionan, yena mi ku e mandamentunan, yena mi ku liberashon di bo Spiritu Santu pa mi no hasi bo tristu. Yena bo palabra den mi kurason, yena bo palabra den mi kurason, yena di bo palabranan den mi kurason pa mi no peka kontra bo, pa mi no peka kontra bo, Tata. Yuda mi ta e tèmpel ku bo ke pa mi ta. Yuda mi pa mi ta e tèmpel di bo Spiritu Santu. Oh, mi Dios, no kita bo Spiritu Santu for di nos. Unda nos ta bai si bo no bai ku nos? Unda nos por bai? Oh, nos tin ku resistí e diabel. Nos tin ku bati e diabel. Nos tin ku resistí e mundu. Nos tin ku resistí e piká. E piká ka bini den e mundu, Señor. Nos tin ku resistié. Duna nos forsa. Duna nos forsa di águila. Duna nos forsa di di biná. Oh Señor, kaminda nos tin set, yena nos boka ku awa. Yena nos, Señor. Yena nos di bo. Ta bo te mesun djayera awe i mañan. Ta bo a primintí bo promesanan. Ta mes serka ku ayera, ku awe i mañan. Tata, yena bo promesanan den nos, Señor. Yena nos mente ke mente, pensamentunan di Kristu Hesus. Oh Santu Dios, bo por. Un tin nada imposibel pa bo. Sana enfermonan. Sana nan, sana e lamnan, Señor. Sana e siegunan. Sana e débilnan, Señor. Sana esnan ku ainda no haña bon konsenshi, e konsenshi pa siña nan. No hasi piká nunka mas kontra bo, no hasi Spiritu Santu tristu. E konsenshi ku bo a duna mi, Señor, ku ora mi sa ku mi a hasi bo doló, Señor. Oh, mi ta ya duele, Señor. Mi ta ya duele ku bo ta kibra mi chiki chiki un bia mas pa mi bira esun ku abo ke i nunka loke hende ke. Oh, Tata, ei nos ke ta, forma nos den bo imágen. Forma nos den bo semehansa. Forma nos komo nos alfarero viviente, e alfarero ku ta forma nos na e diseño sin igual, e diseño úniko, e e diseño ku nos ta den bo. E diseño komo yu sintá na man drechi huntu ku nos ruman hòmber mayó Yeshua, intersediendo di dia i anochi p'e rumannan. Intercediendo p'e famianan, p'e almanan por bini na bo, Hesus. E almanan, Señor. Oh, bira nan cara pa bo, Señor. Bira nan kara pa bo, Señor, e grasia bo tin ku duna, mas grasia, mas grasia, mas grasia. Kòrda ta pa loke nos hasi bo ta duna grasia, ta paso bo stima nos. Bo sa ku e alma mester un bon wardador, bo sa ku e spiritu no por guia sin bo, no por kana sin bo. O Tata, tur esnan ka bira bashí awe, yena nan di bo. Yena nan di bo balornan. Yena nan di bo proverbionan, muhénan ku hòmbernan birtuoso, Señor. O Santu Spiritu Santu di Dios, mi alma ta gradisí bo. Mi alma ta adorá bo paso b'a mira nos den lodo, b'a mira nos un dia pèrdí. Pero bo bandoná nos ni bo desampará nos. B'a duna nos balor, b'a pone nos sintá huntu ku Yeshua, nos Salbador na bo man drechi pa intersedé p'e rumannan. Pa intercedé p'e pueblo, pa intercedé p'e nacionnan, pa intercedé pa Israel. Tata, haci nos e intercedornan cu lagrimanan, no di emocion, pero lagrimanan cu ta sali fo'i bo wowonan, Señor, lagrimanan cu ta mira cu e mundo cu bo a pensa un dia di traha, Kon e ta bai destruí e pensamentu ku bo ta tin un dia pa traha nos na imágen i semehansa komo bo tèmpel? Awor e hende no sa kon ta usa e kurpa. Kon tin ku bai om ku e kurpa? Pidi Dios sabiduria pa bo dil kon pa bo dil ku bo kurpa. Kuminsá bisti paña na bo kurpa. Tapa bo kurpa. Tap'é, tap'é, tap'é. Hende muhénan tapa bo kurpa, hende hòmber tapa bo kurpa. Pidi Dios forsa den bo emoshonnan. No wak muhénan ku bista di deseo. Paso ora bo wak muhénan ku wowo di deseo di anhelá di drumi ku nan, ba peka, ba hasi piká. Nta ora bo drumi ku nan, ta ora bo anhelá aki den, den e mente, ba baya anhelo di tin un muhé manera e pastor, un muhé manera e ruman, un muhé manera e apòstel. No, e muhé ku ta diseñá pa abo komo hende hòmber lo yega serka bo. Laga Dios saka tur skama ku ta pone bo mira muhé, hende muhé komo un opheto di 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 un momento di drumi, un momento di satisfasé bo. Laga bo haña e balor di hende muhé komo bo ruman muhé, komo bo mama, komo bo wela, komo bo esposa. Bira bira asina, Dios lo balorá bo muchu mas. Dios lo yena bo mas di su mandamentunan, mas di su balornan. Abo ku ta bibá, buska un manera pa kasa ku e hende muhé òf ku e hende hòmber. Forma un bibá spiritual. Bira unu. Kòrta ku e diseñonan di pasado, kòrta ku ku e amistatnan di mundu. Mundu no tin nos no tin nada den e mundu aki. Mundu ku lus ku skuridat ku lus no ta bai. E mundu aki ta un mundu di skuridat e ta aktual. Ta nos ta e lus ku ta lusa e mundu. E mundu no tin lus di su mes, ta nos komo yunan di Dios ta lusa e mundu, pa lusa e almanan, pa lusa e kamindanan, pa lusa nan pianan. A Ta nos te e lu, e salu di e tera ku ta duna e mundu aki sabor. A No mira e hende muhé komo un opheto pa bo kosnan, pa bo gananan, pa bo yena bo des, dis, um, anhelonan, bo verlangensnan. E ta un tèmpel di Spiritu Santu. E kurpa di hende hòmber ta un, un tèmpel di Spiritu Santu. Nos mester. Apresiá i honra i duna dignidat, duna balor na e kosnan spiritual, e kosnan djariba. E kosnan djayariba ta kosnan spiritual. Nos mester duna hende imágen i semehansa di Dios balor. An, Tur loke bo ke hasi pa e muhé òf e hòmber, e mester ta diseño di Dios, gana di Dios. Kiko Dios ta bisa? Kiko Dios ke? An, No hasi kos ku otro si bo no ke pa nan hasiel e ku bo. No hasi nada ku e próhimo. Hasi daño na bo próhimo, saka palabranan di insulto, palabranan di kalumnia, palabranan di dolor. Despues, bo mes tin ku kome for di e frutanan. Pasobra ta loke bo sembra, bo ta kosechá. Ta loke bo hasi, bo ta kosechá. Saminá bo bida wei. Saminá bo bida. Sam, hiba bo bida den e presencia di Dios, bisa Dios, ata mi bida aki, samin'é, diagnostik'é. Manera ora bo bai un dokter, dokter ta puntra bo, bai hasi bloed test, bai hasi awe geest test, bo spiritu, laga e bai wordo di test. Asina tantu set mi mes ta haña. Bo ta mira aki, den ayuno awe meinta un un revelashon chikitu mi mester a kome pida pan. Pasobra normal mi no ta kome for di mardugá, ku ora ta fe ayer anochi, anos bisa ocho or mi ta stòp di kome mi ku mi kasá. Te despues di e orashonnan aki, nos ta pasa hopi ora sin kome, a hopi ora sin bebe. Anto mi mi tin un par di dia ta haña un dolor di kabes ku mi sa ku ta un dolor ku di algu. Anto mi kasá, pastor Elton a bisa mi, Yera bo sa dushi, mañan meinta kome promé ku bo bin den bin resa na dilanti di e kamara. So nos ta resa fo'i camara tambe, no dilanti camara so nos ta nee hoor. Nos tin un bida helemaal den oracion, un bida entrega completamente di Cristo. E mundo aki no tin nada den nos, pasobra nos a vence e mundo, entrega nos paña, tur locual e conan cu nos tin aki ta masha gezellig, pero nan ta bini di Dios. Amen, pasobra nos a busca e reino di Dios y nos a haya su husticia y tur locual cu e ke duna nos, E duna nos konforme su boluntat. Amen. Glorifiká Dios. Hals'Ele. Halsa bo Dios, pasobra e ke alsa bo, e ke e ke duna bo komo yu, komo e ke duna bo e korona riba bo kabes di hustisia, korona di bida, korona di balor, balor. Kada hende ku tin nan korona, no benta bo korona pa un un porko. No benta bo perlanan pa un porko. No benta bo perlanan pa un porko. No benta bo perlanan pa un porko. Kiko ta un porko? Un hende ku no ta balorá bo. Un hende ku no sa bo balor. Un hende ku no sa ken bo ta. Pero promé ku e hende balorá bo, abo balorá bo mes komo yu di Dios. Nos no ta esklabo mas. Nos ta yunan di e Dios poderoso, e Dios santu, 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 kaminda tur angel ta baha, tur ansiano ta baha, kaminda nos a resistí e diabel, e diabel ta e bou di nos pia, kaminda tur e prinsipado e potestatnan di skuridat bou di nos pia, nos pianan ta trankil riba nan, ki ora ku nan mor nan ta bati nos pia, bati nos pia riba nan. Kabes pa nos sa ku nan, pa nan sa ku nan ta e kolebranan, nos ta bati nan pi kabes. Amen. Bati nan kabes pa nan sa ku te nan te rabu. No benta bo perla, hende hòmber, tende mi, tende profeta wi. No benta bo perla, no benta bo balor pa un un ratu di plaser ku un hende muhé, òf si bo ta bezig ku kosnan mas èrg ainda, hende hòmber, sali for di e e mundu ei. Sali for di e skuridat ei. Sali, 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 hende hòmber, sali, hende muhé, sali, sali. Risibí balor di hende muhé, imágen i semehansa di Dios Tata Todopoderoso. Hey, e hèlmu di salbashon, e korasa di hustisia, e faha di bèrdat, E sandalia di evangelio di pas na nos pianan i riba tur kos bisti nos, Señor, e eskudo di fe ku a paga i ta sigui paga i lo kontinuá paga tur flecha sendí di e enemigu, paso nos ta bombardiá su kampamentu ku orashon di kandela. Nos ta sende bòmnan, atoombòmnan, Duna mes power, nos a saka nos a saka orashonnan di e rakataka teke taka bam basha nan kas abou reke teke taka ra nos ta basha nan pasobra nos ta resistí anto ne kontrikantenan nos ta keda manda bom nos ta keda manda flecha nos ta keda manda kòrta nan demoñonan kòrta e reino di skuridat kòrta nan kabuyanan Kòrta nan kouchinan, kòrta nan plannan, kòrta nan diseñonan, bombardiá nan ku kandela, lòs riu di awa di bida kontra nan, lòs piedra kontra nan, lòs rekataka rokoda, lòs e angel di guera kontra nan, kontra enemigunan di nos reino di nos Dios, kontra esun ku lanta kontra nos, Señor, ta kontra bo nan a lanta, Señor. Bati e demoñonan, Bati prinsipado, bati potestatnan, bati e skuridat, bati pobresa, bati miseria, bati malesa, bati enfermedat, bati Satanas, bati e demoño, reprendé nan, Señor. Reprendé nan, pasobra e spada di bo spiritu ta mas kortante ku kualke otro spada. Nos ta kòrta mil, nos ta kòrta 10,000, nos ta kòrta 185,000, pasobra e angel di Jehová ta huntu ku nos pa bringa e bataya ku ta poderoso den Jehova Dios. Pasobra nos ta e yunan di guera, nos ta e guereronan den lastu tempu, nos ta e guereronan, nos ta bini pa kita e botin for di e hòmber fuerte, nos ta bin pa kita e famia, kita e almanan, kita e mundu, kita e nashonnan, kita, kita tur loke ta di nos Dios for di e demoñonan, angelnan kaí ku a baha bin ku Satanas sabi ku Dios su yunan ta bati bosnan awe, pastor bosnan tabata desobedesido, bosnan por a baha bin abou ku Satanas, pero awe nos tin dos dos twee derde deel huntu ku nos, i esun ku ta ku nos tin mas poder ku esnan ku ta kontra di nos, pasobra mil ta kai, 10,000 ta keda kai, tur ta ku lanta, nos ta resistí nan pa medio di e palabra di Santiago kuater ka sali pa resistí bosnan. Nos tin forsa di biná, forsa di águila, forsa di leon, ki ora ku nos saka e forsa ta pa basha kosnan di e demoñonan abou, pa basha kontrinkantenan di Dios abou, pa basha atversario abou, pa basha tur ku bin ta kai abou, e malbado ta kai, e tentadó ta kai, e gañadó ta kai, e bruha ta kai, e bruho ta kai, e pika, e pikanan ta kai, tur ta kai, tur ta kai, pasobra nan ta kai, abou nan ta keda, nan ta bai tera seku, nan ta bai Seol, nan ta bai Seol, nan ta bai Seol, bai, bai, Bai Seol, bai fierno, bai, bai risisti e diabel. Sabi ku bo orashon tin poder. Resa sin kansa, resa ku poder, resa ku e palabranan, resa ku e poder di Spiritu Santu di Dios. Lo bo mira bo kas, lo bo mira bo famia, lo bo mira sanashon, lo bo mira liberashon, lo bo mira e kontesta, pasobra e ta dilanti di bo kara den e nòmber di Kristu Hesus. Felis djaweps. Tabata un plaser pa sirbi bosnan. Foi meinta trempan Pastor Elton Jansen ku mi den unidat di Spiritu Santu, den komunion ku su spiritu di orashon. A Orashon ta move e kurason di Dios. Amen. Bo mester sa kon ta yega n'e punta di. Bo sa manera un mucha chikitu manera nos tin nieto, oh ma dit, oh ma dat. Ah, asina lif, bo tin ku bai serka Dios. Na mi kiko, na mi kiko. Ba primintí mi tòg, papá. Amen. Felismente te mañan ku Dios su poder, keda ke grasia, keda ke poder, keda ke rikesa i gloria, keda ke Spiritu Santu su spada ku ta mas kortante, risistié di a risibí forsa sobrenatural, risibí forsa den e poder di hasi e palabra. Kumpli ku e palabra, pasobra e e reino di Dios ta konsistí di poder, konsistí di gloria, konsistí di mae a manifestashon. Laga Dios su poder manifestá den bo bida, den bo kas, den bo bario, den bo famia, den bo finansa, entrada, salida, bai i bini, tur lokual ku bo a pensa ku Kristu no por hasi, awe lo e mustra bo ken ta fuerte, ken ta poderoso. Den e nòmber di Kristu Hesus. Mi stima bosnan ku e amor di ruman, e amor di e profeta di Dios, pasobra e profeta semper tin ku papia huntu ku e pastor e bèrdat ku no ta bai bin bèk bashí. Amèn. Felis meinta te mañan ku Dios su poder. Den mesun ora kòrda evangelisá. Evangelisá ta nifiká papia na otro hende e bon notisia. No sinta ora bo keda bisa mi tin bon notisia pa bo, Salmo 23, Salmo 91, Juan 3 dieseis, Santiago 4. Kuminsá regalá un Beibel, hasi algu pa Dios, hasi algu pa Dios, rumannan. Felis dia, te mañan ku Dios su poder na mes ora. Ministerio mi ta bendishoná. Ta bendishoná, paso abo ku mi ta yunan di e Dios ku ta bendishoná. Haleluya! Ku ora su rikesa i su gloria ta den dje. Den nòmber di Kristu Hesus, te mañan ku Dios su poder. Bai bai.